Aira bancho baito chinjera koya banyakitari Titochanigwa namakwera ya Niwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngoche abuwe Remereria abokigwa ngochere mwangoiga Baria bonsi barareta se Yesu baboke Tawe mebere ya Abamito tituchanigwa gotakwa amakwera yatuchanire abuwe tituchanigwa namakwera ya yesarache nasiwe emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi remereria abamito tituchanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga abamito tituchanigwa ase oyorarire emambe yosiboke tawe mebere yabatakwa baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe amakwera yana Amakwera yanamaganga amakwera yanamaro aira bancho baito chinjera ao ao nanyapara basira matma abande basira barase chinyumba chabo abande bakwera samaboko y'abanyakitari tituchanigwa namakwera ya yesarache nasiwe tituchanigwa namakwera ya yesarache nasiriwe remereria abamito tituchanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwera yatuchanire abuwe remereria abamito tituchanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu Diga moyo, diga to Diga iretore moyo, diga torosie, torosie, chinchera chaito. Na torara, torare, tora, chinchera chaito. Na torara, torare, tora, Kwera yatuchanire, yatuchanire, abuwe. Ire, emambe yokobokigwa ngochere bwangoiga, oyorarire, emambe yokobokigwa ngochere bwangoiga. Se Yesu baboke, tawe mebere yabatakwa, amakwera yatuchanire, abuwe. Remereria, abamito, tituchanigwa, ase oyorarire, emambe yoko. Amakwera yanamaganga amakwera amakwera Aira bancho baito chinjera ao ao Nanyapara basiria manima abande basira barase chinyumba chabo abande bakwera samaboko y'abanyagitari titochanigwa n'amakwera ya keresarache nasiriwe titochanigwa n'amakwera ya keresarache nasiriwe remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboke mwango mwangoira baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboke mwango mwangoira baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Abatwatigaire tore moyo tiga torosie chinchera chaito na torara torare toraso monene rituko ryokobokiwa toboke n'abacheru remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboke mwango chere mwangoira baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboke mwango chere mwangoira baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboke mwango chere mwangoira baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe abamito remereria remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboki mwango chere mwangoira baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboki mwango chere mwangoira baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboki mwango chere mwangoira baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Amakwera yanamaganga amakwera yanamaro aira bancho baito chinjera ao ao nanyapara basiria manima abande basira barase chinyumba chabo abande bakwera samaboko y'abanyagitari titochanigwa n'amakwera ya keresarache nasiriwe titochanigwa n'amakwera ya keresarache nasiriwe remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito kitachaniwa ase oyorarire emambe yokobokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Abatwatigaire tore moyo tiga torosie chinchera chiaito na torara torare torasomonene rituko riokobokiwa toboke n'abacheru Remereria abamito titachaniwa ase oyorarire emambe yokobokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito titachaniwa ase oyorarire emambe yokobokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito titachaniwa ase oyorarire emambe yokobokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Abamito remereria Remereria abamito titachaniwa ase oyorarire emambe yokobokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito titachaniwa ase oyorarire emambe yokobokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito titachaniwa ase oyorarire emambe yokobokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Amakwere yanamaganga amakwere yanamaro aira bancho baito chinjera ao ao nanyapara basiria madma abande basira barase chinyumba chabo abande bakwera samaboko y'abanyagitari titochanigwa n'amakwere ya keresarache nasiriwe titochanigwa n'amakwere ya keresarache nasiriwe Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe. chinchera chiaito na torara torare torasomonene rituko riokobokiwa toboke Oh, gaki abaminto abatwatigaire tore moyo tiga torosie chinchera chiaito na torara torare torasomonene rituko riokobokiwa toboke n'abacheru remereria remereria abamito titochaniwa ase oyorarire emambe yokobokiwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke towe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remereria abamito titochaniwa ase oyorarire emambe yokobokiwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke towe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remereria abamito titochaniwa ase oyorarire emambe yokobokiwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke towe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe abaminto remereria remereria abamito titochaniwa ase oyorarire emambe yokobokiwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke towe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remereria abamito titochaniwa ase oyorarire emambe yokobokiwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke towe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remereria abamito titochaniwa ase oyorarire emambe yokobokiwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke towe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe. Amakwerya yanamaganga amakwerya yanamaro aira bancho baito chinjera ao ao nanyapara basira matma abande basira barase chinyumba chabo abande bakwerasa maboko y'abanyagitari titochanigwa n'amakwerya ya geresarache nasiriwe titochanigwa n'amakwerya ya geresarache nasiriwe remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokiwa ngochere. Asanti kwa wimbo mzuri kutoka kwa Elda. Tafadhali wafuatao wakuje watusaidie kazi hapa, na ninafurahi Women Ministry iko kazi pale vizuri. Mtu wa security ambaye ni Evans na Robert, tafadhali msaidie, na mengine tutafanya baadaye, tutawasoma baadaye, hatutaki kuwasoma saa hizi. Nataka kukaribisha abantu bakurukunga Sengera SDA Church Choir mahali, yaani Sengera SDA members, tafadhali msimame mahali muko. Sengera SDA, kama unashiriki lile kanisa la Sengera SDA, tafadhali usimame na usonge mbele, songa mbele pale. Tunataka kufanya haraka, hata kama ni mtoto na unashiriki, tafadhali Women Ministry and Deaconesses mkuje huku, tembea haraka sana. Wewe usipokuwa huyu wa miaka yangu atakaa kama miguu inakataa. Tafadhali mkae upande ule. Tunataka kufanya haraka sana. Nimeweka upande huu kwa sababu familia iko upande ule, na kama ni live stream tunataka pia familia iwe inashikiliwa, inaonyeshwa mahali iko. Okay, ame request mkae upande huu. Ame request mkae upande huu tafadhali, na tufanye haraka. Wakitoka nataka wale wanaitwa hii familia inaitwa ya Nyaisu. Nyaisu family, nafikiri hiyo ndio Sokoro Sokoroli huyo. Hawa watu nawataka mkimbie haraka sana hapa kwa ajili ya nipatie mic. Tafadhali nataka mtu akiwa awe karibu sana na mic. Msonge nyuma ndio mtashikwa wote. Hawa ndio waliokuwa wanashiriki na Yunike kwa miaka mingi tangu alipopata ubatizo pale Mukumoni mwaka wa 1965. Nataka upatie mmoja atoe maombi. Mike iko wapi? Mike, chukulia mmoja, viongozi wa kanisa watakuelekeza ni nani ataomba. Nani ataomba? Mama, nataka mama aombe. Haya. Ndio nilisema wakuje isipokuwa familia ya Nyachuba. Abantu bakorukunga no Nyaisu bakaba baiseke bali bakarase bakale na abachukuru baino mkuje hapa tafadhali. Kama wako hapa. Awako. Igo tumanyeti gose nore familia ya Nyaisu tena bagabungo kor oyero manyire bamanyire baka. Anye gokorokunga sokoro ya ngoro kwarenge Nyaisu. Tigochanga. Samaskania manene. Bakaba gakabaria banene omogaka mwalimu one nongo tageta bono. Ekebindi eke ntagete ngekore enchera yane. Na chief nomba tageta. Bantu bara batana kwa igwibageri bakwebicha bagocha amatanga bebwa. Na abaiseka abaino bare isiko bari gochi bainyorwa. Basubati bamino nkwebu bare. Hii ni familia, the large family. Mugaka Nyachuba ntagete oche ng'ora ng'ora, aye bweka. Ni mocho korora ogokobwata okoboko, akorete ng'ora ng'ora oika. Tintageti bana bao igaa na bachukuru. Tunashukuru sana, we want to thank you. Hii ni familia kubwa sana, hii ni familia kubwa. Abachukuru bomong'ina Eunuchus Kabusia, abachukuru bomong'ina Eunuchus Kabusia onye morabwo. Abachukuru mbara bakare isiko onye bachicha baba babasubati bamina aba mbaiyo abana ba Eunuch bara suka abana bakoroka Eunuch anti abari bakoroka Eunuch anti. I think you are taking the film correctly. Bari bakoroka Eunuch anti so mugaka nyachuba anko. Thank you so much. Ndagete mwikaranse. Bari bano mure chikasin, yani bari babaisemoke omugaka nyachuba chubusia. Mutige bari baibuire ndaya muboka magega. Egusie ki gyakonga. Okay. Lakini baigure bake. Ehe. Igo basirete. Aba na abamu abo. Batebire enu na abamu abo. Suka magega. Suka amo bono gocha iga. Ndetere mugisangio na akanyimba ako kaye. Mugisangi tacha buya. Nakwire tinyagitari riria okorora marioga taragokonya. Buya mono sana. Iga bono ari twaikire buya. Ng'ora bwo omong'ina omonene. Omong'ina omonene acha. Ring'ana erimo rioka. Nabakwaniri mbuya more siga. Aswetie minto arengo muya, garengo musongo. Una mwange asimieye. Amwanga nga e ne simi, amoseka ine simi. Oseka nkori kende. Igo goseka igo no moika gwa utero. Mbuya mono. Akire nga mbuya mono ase omwana ominto oyo iga ama iga tobwata amayanda amanene. Aye nakwanga nakire nga mbuya mono ase to nese chipamiri chia minteji chionsi. Mosesenigwe buna more moteneine iga iga bonsi pi naro nabeke gutu bonsi pi abare bakire nabataraja. Amaiga ayo abarenkera bayerere bache ogocha barere baswetio binto ochi amange tinakoria amange. Statement moja. Abare maate na rogoro. Na abakwanire mbuya more. Mbuya more naende. Abatobwato omoichano omonene. Mwana oyo minto nachete nkanyorora. Otwarire omwana oyomo tugasanga amo nere. Are kondemia engusinyi gokwana ase baswetio minto yunuke arengo omusani ono ime ono orarire. Mbuya mono. Abana baria mumanye ng'a tata omino no are mwacha mwamorora. Mbuya mono sana. Abatomaete ng'a mogaka gotigara na bagotigara obwate obokong'u obonene, lakini ekero abwate abaye tagochandeka, ekero baramobwate na bagosukia amatuko. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Tiga Mbuya mono, tata. mbuya mono. Nachibo ominto omwana ominto. Mbuya mono. Oremereri. Mbuya mono. Ntagete abagaka babere bakaribisha abageni nka. Chief kanga gwagendereire oyo mongo sukari busu. Abana ba Nyasaye bwakire buya. Bwakire nainde. Bana omoyego oyo iga. Noyo bwoyo minto maremu Yunuke Basweti, mbuya obeire okorara. Narorire abairi abao na abasani bachire ase engencho y'okoomboresa amakweri aye. Bono nabo nkobaarigania mwensi, mwaigwe ng'a ase mwaganeiri goika noga, naende moreme akweri nabo are okorwa kare, korende ase intwe mbono twanyarorire. Igo rende tokobaboria tosaberani, ekogera Nyasaye natoganetie atworokie oboronge bwaye. Bono oyominto Yunuka ere orarire, ekina kiaye kianachirwe. Bono nintwe totigarete. Tiga Nyasae abe naintwe, na totebe ng'a ekero tore moyo tokore amaya, buna Yunuka arenge gokora. Mbuya mono. Mbuya mono ase okong'a ribaga moteneneri bw'omoyega oyo. Baria mwensi mwarure chinse inye chi'ense ase ogocha koretera omogaka Nyachuba pore, iga noyominto, iga ngosaba ng'a mbuya mono ase ogoika, mwakorire egasi engiya abwo mwachire enka eria, buna abana baye korwa keragia ndoche ng'a ituko ndiro anya korigia igaa. Nkobasabera abana baria bakorwa keragia nkorora kera engaki, asante sana ase ogoika kwaino kera emambia. Mogoripoti, na baria ba KNUT, Madam, mbuya mono ase ogoika kwaino na ebiama biria bionsi mwachire biobomo, mokworokia oyomino Shemu ng'a ng'amo more. Timbwati amange omoteneneri, Mbuya mbuya mono. mono sana. Mbuya mono mwalimu one, ang'agete ibo kare Nyangeti, mbuya mono genda moikaranse bono. Ebitina ebi nakorire. Bono ebitina nkogenda, bire very fast nigo bakobakwana ng'a ngabetayarishire. Baibori ba Nyachuba mbare baroo, otiga abage Yunuke. Mbare baroo abang'ina gete barenge ase gete. Mbaiyo. Igo nakorire. Abaigwa ba Nyachuba nchwa, abanyoko. Nchigocha nkorane nainwe because ngosoa eprogram ende timbwati time for you. Ne chisemo chia Nyachuba onye chiroo na chiria chicherania. Abaigwa ne chisemo chia Nyachuba tindarora mogaka Nyachuba okora tobwati baigwa bana baine abaiseke abamino batene abuya iga babwate ebieni. Igo bana baino mbaria abaigwa inwe nabanto abaya. Ndoche moroo. Kwaraonchore ecamera yarigereria efamiri kwamana koyeturn. Songa nyuma kidogo. Suka magega ake. Suka magega abaigwa aba nabo babwate riberera naende bagochia bebua. Program yane yantebia ng'a mbachake iga, ngochaka amang'ana ande nabebire. Onde nare omaete gosaba, tintageti gokwana korokwo korwa etimu eye. Onye taiyo ondangerie omorisi korwa maate aria. Mbuya more? Erinde bono tokumbe amaiso tosabe. Tata Omonene, nagosabie ase twekire omochie oyo, erinde Nyasae Omonene ase omong'ina oyo, erinde omobeke buya nomogaka oria oye omonyachubo, na abana baye Tata. Tata, ekero ekonywa ritang'ani ekero erabuge, nyare goika ororo Omonene, nyare korangeria korwa agwo. Kwamana intwe ne ching'ondi chia Nyasae, erinde gwatotongete ase ense eye, erinde naende ekero oratorangerie toche igoro agwo. Nabo are enchera egocha Omonene Tata, onyare goika igoro, goika ase amatanga y'omong'ina oyo. Tata naba togokora, tonyare gokora naye. Na abamama aba ekero bakogenda, banyare koenia omobere buya, naende ekero oragere, tonyare gogoakera mbuya mono. Tata ayio amake nagosoreke igoro ase omotooria oito. Amina. Ase erieta riane nkorokwa Joas Nyata Okundi, Semo Ngwari nchiarenga. ya Nsimbi. Mbuya mono. Chisemo nchiarenga, chisemo tenanga onye mora morue abwo, chisemo chioka, abaigunu genda. Igo semo tiyarenga, igo moroche nakorire onde tabisa komboria mang'ana. Mbuya mono, eti ogotera kanga kwang'eire baba, ogotera ng'a ng'ai ng'ai probation officer are? Omonto oria riko okorukusakaria riko riko riri riko riri inchu gocha rangi ndange riko ya very fast. Nomanyete gokwana ase abanto? Nyansembe SDA Church Niragokwana. Eh, mbuya mono. Akuna gokwana more maega yaye kamuranje. Mbuya mono natebire pole sana na ekenyoro eke giaito gionsi ase eng'encho ya omong'ina oyo abange manye gochi gokorera gochi bogirango onye Nyasaye ogong'anchera. Bono ndatebe eng'ora enene. Sani goika ang'e gento geke goikaransire ekero mpaka namoire ya time yaani mora morisi tiga akoe gento geke nakoa nonya na emia echi ne chibesa lakini oyo na omonto omonene na iga abwate esi moe mpesa mwekoroku buyonga nitaingia kwa familia kutoka hapo nitaingia kwa familia haraka sana and maybe prayers vile mama alikuwa amesema mama atebete amatera nogosaba ebi igo ekere kwaye yangire gocha yangire koreta ogotera igo ntagete korangeria etimu ya buyonga onye morabunchi gocha banto bari mwaru church Mbuya mono eh, chinyomba chia obachenu iga chikobwati iga abang'ina togende moino aria na abaiseke na abagaka moino eria yoka moranche ntotwomana mbuya mono. Ng'aki nte nateba abang'ina moino aria eh, na abaiseke eh, aria na abagaka na abamura igo ng'aki nateba mbobe mbuya ase okongorora mbuya mono Nyasaye abasini. Buyonge abanto mbayo baru church. Okay, fine, yabeire. Thank you. Mungu awabariki sana. Narangirie timu ya Buyonge teiyo akareta iyo ndangerie kwayende Kerema SDA koruma Simba kamuranche ayerera nko bwango esiminere yagure smartphone gati yagwe between jiduka ari na gochaiga oyo minto ori nete pikipiki yamugwereire njira ari gokionya kwayarora kindly otoretere kindly otoretere ekero Buyonge timu etaiyo nekero kereme gochara gotere kiara mama tageta matera ntagete kerema ng'ayere very good thank you na Buyonge teiyo chikwaya chira chikwaya koranje omong'ina narawa obege yange negie korokubona egesongo ekala ere papo papo inchu report yo bera kurumuinari ganga mwaba begere omusiki akare gokora iga mashine yane yajaka gusareka abantu bakerongorori etimu yakerongorori baregia nochibwa gotoka tibujosi etimu enire Dakar. Nyama ino, enga iyo mo enyo. Aye, oyo. Malindi Malindi Central kanga mwachire nainwe Malindi Central ngai mwenda gochia Ona arangeria kero abantu mutari bake gocha bwango tokwenda nande gepindi kende keng'ao kirongorori tiga ndabori ngo abang'ina rome omogaka nyachubambara kiara nabwate bong'ina rome gose abanto baru bong'ina rome mbaiyo ekwayo yu negokora iga abanto bakerongorori sobo omong'ina yunuke ninu ntagetaria o naro oyomo mong'ire rikondo gochiaria ng'irero omogaka oria rikondo asabe oria otorete chikwaya ng'irero omogaka oria ma omogaka oyo narocha komweba na omogaka bwa eng'encho sana oyo garu bong'ina rome by the way bong'ina rome yunuke mbara inchu ngoga ase etimu eye bong'ina rome yunuke onye bara bong'ina rome yunuke onye bara igo nakorire omaete nkogenda ekebindi kende nakorire amang'ana ya abairi abwo nchake efamily eria ekoruku nuclear bong'ina yunu roke yunume bana anto bakerongori mwarorire nasabire korwa aria bong'ina rome yunuke mbaiyo igo omonkora sikorogora ebicha eywo nebatangete ake sikorogora ake esuki okorwo bono ekwaya rende buna mwabegete ebicha eya yare korequest ng'a ngo ngo obstructiere ebinto gete mware gwancha moyerusie ekiagera nimwete buna mwayebeka ase eng'encho ore ng'ina rome ntaete oire edeka eyemo okwane ring'ana erimo rioka eh ongotebi wa mwabogekiwa pore makweri na bari bono kiri kiri ogokora tara rema okorema na kworemia abana bari batigaire ayande nabang'ana igosaba aba na abanto abaya bakore tintagatigire omonto akwane oyo omobweka ore ogosaba kora kumbi Gosaba tware omocheri nyasaye tata na omwana omoika na bono twachire aiga twachire koba kerori ase eyeiga oyo omonto asireirwe oyo mbwa mwabo osireirwe tata omocheri nyasaye. Bono iga twaikire aiga twabeire kerori aywo amake nagosabire tiga aike igoro abwo ase ore ase erieta riao nirio omwana o Yeso Kristo. Mbuya mono sana etimu eye ikaransa mwensi sae tiga abaseni mogisangi naki bwate naiga oyo nabo oranyore obwate ring'ana arasesenie omonto Mbuya mono ase okong'a ribaga nakwaniria abanto bonsi babasweti one nabaire ama nabakwanirie amaiga amange inche ongorokurusia nyangeso bono emboka nyimbo iga yarire igoro nyamecheo. Igo nde ng'ina rome yunuka oyo bono osirire. Mbuya mono abanto bakerongori konya mwankorire nonye ekero ngocha edebe nabo morabaisa gonsiekera iga moroche nabatambuire ekwaya eye buna egokora iga etimu yarukera ongorori eri nari ribaga riaino ria omoerio nkobarangeria motacheti nasiekire. Kenya Teachers Welfare tafadhali. Kenya Teachers Welfare tafadhali mkuje. Pita hivi msalimie familia alafu muketi pale. Ushers mutige tabageni batene inaria. Mugima wasarekire mawekaniwe gesicho egosichama byachunya mawara bagyaroroka abanjwa baicho bakure okagenyonga baichona abanjwa baicho bakure okagenyonga baichona itukeni mokorerari ayakoleto moichano ekero yesa koirana oya babu bibaye abakwete bosinga boke akabakure nechiguru bakuirana obobogwi bakuirana obobogwi. Akweli watuchanire atukonsine birero chitakana baburaka batigaire bakorera mabere chara chisegi monene byatuchanire mabere chara chisegi monene byatuchanire itukeni mokorerare ayakoleto moichano ekero yesa koirana oya babu bibaye abakwete bosinga boke agamakore nechiguru bakuirana obobogwi bakuirana obobogwi. Igoro makwelitayo matukonsino mochego tige bibegore moyo tata wangu iga mochare atoire atotimoke olwasenzeyo mosunte atoire atotimoke olwasenzeyo mosunte itukeni mokorerare ayakoleto moichano ekero yesa koirana oya babu. Tunashukuru sana, tunashukuru ase engencho kirongoli mutaketi kidogo. Eh, make that announcement of chairs. Eh, abaminto igo nataka ko kobaboria ase njia ya unyenyekevu. Nataka kuwaomba kwa njia ya unyenyekevu. Tumekuwa na shida saa hii ya viti ebirogo biaremire abageni baito mbabwate ase bagoikaransa onaye nkoboria abasengera ekero togenderete korora naki tokonyora ebirogo binde gaki abasengera abasengera mwanche mwanche to abageni ebirogo abageni mbatenena meroberi nero togenderete nero ebirogo ebi biaisire gocha onaye nkoboria ase ogwancha mbuya mono. Motor vehicle KAV ai ngai kirongorori more kirongorori teria bantu barwete soba yunukerero igo maete nabatumire bagaria ino ndikaiyo naende ase ribaga erio ntagete korangeria Dennis Omweno. Dennis nchigocha Dennis igare chairman ya Kenya National Union of T sorry Kenya Teachers Welfare High School and Colleges. Perusi uko wapi? Tafadhali ukuje hivi. Walimu wote wako kwa hiyo organization ya huyu tafadhali, all those teachers wa high school. Niliona Okero hapa, najua Perusi akiwa automatically you are there. Walimu wote niliona treasurer wako hapa, organizing secretary alikuwa. Nataka kuwatambua director, nataka kumtambua director Riendo igatwara shughuli chinyinge lakini atoe gitoro kiaya nane nagenda kabakwana ni family nindo je director onde bichanga nararia wakati wako ukifika tutakupatia nafasi unajua vile umekuja. All secondary school teachers bara say association primary colleges and universities kama muko kwa hii association chairman wenu wako hapa nataka ongea dakika moja tumalizane. Wacha nikae karibu na Perus kwa sababu Thank you mwerega bumuyiga sogotonyorera ribaga eriga ria bene ase omosangerekano oyo iga barengana inche bagoteba ng'a babayunuke basueti orarire arare buya efamiri yaye nere ekine erande buna arandete eng'oro kinga okoboko iga. Thank you very much. Before you kene ekiombe gia Kenya Secondary Schools Teachers Welfare kebwate abarimu baria ng'e 700 na andu tuli iga iga kwa niaba ya Madam Perus pamoja na omogakoe ase eng'encho mbuya mono sana mokumia consultation gete egento gete mokuwe aragontebia ase eng'encho ya ebiro mokumia ng'ana kitwacha bwango iga mapema motwabirake bande baitu mbare bakogenda matanga mpaka rimanga isecha nyamira matanga andu bunaya koremia abande omoyega ogendererete buna oyo ase eng'encho yayo ng'alao ng'introduce our executive members erinde ndwe ng'ane yemo ye welfare tukorera abu 1 minute yesire kwaera tiga bekwanĩrĩria tamba maĩ tũkwa. Asante kwa nafasi na wasalimu wa mjambo. Kwa majina naitwa Jane Ireri, the treasurer Kenya Secondary School Teachers Welfare. Perus and the family, pole for this big loss. Mbuya mono siri baga chairman oyo maisi ba Josephat omo secretary we welfare. Pole sana kwa familia na wanakijiji. Thank you very much members baitu na abange baraiga salute iga ase eng'encho ya ebiro igo tari omware kogenda tukwane ng'ana eyemo erinde torusiwe ebicha togende. I hope, Madam Perus, you have received heartfelt condolences from all the members of the welfare through the war messages and the calls. And today, officially, we have come here as executive members to convey such final condolences to this final ceremony of the late mama. Our vice chairman and our coordinator were also held up in a function which is like this, receive their apologies. Ase eng'encho y'ebiro, amarieta ane ninche nkoruku Dennis Omwene Mwebi, mo chairman bwe welfare eye, tiga ntebe ng'a may mama soul rest in eternal peace. Intwe ntobwate buna togochi twakora emeroberi yaito, naende nabo togokora na madam buna togokora. Thank you mweshimiwa ase ribaga. Mokorora twachire mokaga ng'a otwatama. Mbuya mono. Mbuya mono. Bono etimu eria nagati naga yacha naende yairana kamoranche ndemereri bono ninchu. Abaria ba basobo yunuke naende babwate oboiri obogare chisemo noo chire abwo timanyeti aba abana mbaro abaigugu chisobo yunuke mbaro abaisemoke mbara nabo nare koba request ase amasikani amanene moche gocha. Abanto barukire ongorori tari nabwo timu ya Kerongorori ebwate connection na Kerongorori tafadhali. Mbuya mono aba nabwo baru Kerongorori ase eng'encho sobo omong'ina bana baino mbaiyo nki batachera iga mbaracha sawasawa igo omanyete narakorire program eywo ntagete oyomo akwane ring'ana erimo ase eng'encho omoiseke omino moteba ng'a omanyete aria moiseke ominto twaenda abanto baria mbatotambweti ring'ana risinini na oyomo asabe. Mbuya mono ase ribaga monyakerogo naintwe twarokire Kerongorori ase omong'ina basweti. Togoteba pole nare omoyega oye ore smart omong'ina orenge omwororo mbuya mono ase eprogram yaye abairi bachire iga nashukuru sana. Abange tware gocha lakini abande enchera bare. Igo togosabera amaya ase eng'encho ya program eye. Tosabe omachenu omachenu tata Nyasaye oikaranste ase ekero kia obonene mambia engiya twachire ase ore togokoiraneria mbuya mono naende mbuya mono mbuya mono ekiagera otoete obogima bwa bosa na mbuya mono ekiagera ore tata naintwe tokaba abana bao mbuya mono ekiagera kwarora mbuya tocha ase enka eye iga ya oyominto baswetie oyobeire ogosiria obogima bwaye tata oito ntorenteti kende twaretire obwanchani na mono kobua tata Nyasaye ekero abeire okorara otigire abanto baye magega na intwe buna abairi ototigire magega nabo igo buna ekanisa yaye oyetigire magega omonyamabere amange. Bono egento nkeri ng'a tware gokora yare amaya neba ntwarara buna ere tochi gotoka tore ase okoboko kwaye. Bono ekero omoroberi ogenderete koba ogokorwa obe naye okoyora abare ase chinchera bataraika obayereri baike tosange obuya bwao kobua monene naende ekero torabe tokoirana toirane ense ya okobua kwao. Gwancha kwao tigokoreke buna aye origetie ense obuya bwao na Yeso Kristo oyo ore omoboria. After abwo ntotagete gotwara bono chikwaya ibere chigocha mfululizo kanga kwarangeiri. Ntagete toigwane iga. Bono nainche ntagete morang'a Korarangeria chidakika eyamina igo. gocha, eyamina gocha. Ee bono, lakini chikwaya ntagete chiratere enye mfululizo gekero omong'ina oyo ganchete amatera mono. Ekero ekwaya eria yakorire eria ende mokomacheria ogotera kori, omong'ina oria okomachi nigo are komosinya. Igo bono nachakere ekwaya ekorokwa ng'a Malindi Central. Muna bagochi gokora women Malindi ministries. yatera, Malindi yatera koranche. Okay, women ministries. Muna mokorwa ororo, mwema SDA machi gocha. Korwa ororo, Daniels Memorial, nario omogebwati. Nabo toragenda igo gekora chikwaya echi ne chinke sana tose konyora chidakika nkenge, nabo tokobakora. Igo nabo nare gwancha ng'a eri narangeri women ministry kanga mwaimokire ase more. We don't have time to waste. Kamoranche tenena. Inchu bwango bwango, naende na egento ekebe sana ekere ekwaya yachire irana etatere tikamoranche. Nainche na oyomo obo ntari gotaka igo. Karibu sana, harakisha. Women ministry jipangeni hapo. Yeah. Rio omogano ero natebe egokora, ekero naende tokoguri baka chidakika chinde, tomanya gocha ekwaye korokwa Nyambunwa, ria Nyayemi, ria Maria, rio Bino. Tomanye gotiga ria ng'a isato gochi maega, na abande mbaro, na abande kobarache, karibu sana. Toigwana ine stanza yo mwali mwachakire gocha bari bande. Mbuya mono sana, mbuya mono ase ekwaya eria ng'a omanyete amatanga abwate chishughuli chinyinge gaki ntaete mondemererie ake, ekwaya eria ngocha ere, lakini ntaete mong'e about ten minutes. Esimi nere natangasa aa, kamoranche noere amatanga aa. Oria oyoimokia nkwarorwa aria, omorwari wa boda boda mbakorora, igo nyesarende gaki gocha ase inde aa. Egento kende nabo ntaete korangeria Kenya National Union of Teachers, rituko eri rikobabera very busy, naende batokonyire sana. Ntagete arete chitimu gete chinsinini sana so that tobae chidakika ikomi chioka bakore, ngende ase efamily because eweather ere teri very promising. Mister Opara please korera yane, ntagete obe enchera eria togokora naye. Thank you chairman. Buna natebire inche nopara omopisi o Kenyenya, igo ntagete koba very brief na inche ntebe ng'a brother Sem na efamiri yabo pole, then inyimokie ribaga eri ase eng'encho kwang instruct ndete chairman officially writ of delegation akore what we can do. Mbuya mono si ase eng'encho ye ribaga, inche ne Esther Nyabayo, mwaigwa omochairman o Kenya National Union of Teachers, twachire ase eng'encho ya omwalimu ominto korokwa Shem, na abamwabo, twatebire Shem pole sana, twasabire Nyasaye abarae ching'aki chionsi ekero omong'ina ataiyo, naende twasabire ng'a omogaka Nyachuba Nyasaye abe amo nere, ching'aki echi iga chi'obokendu. Abaminto bonsi twabasabeire Nyasaye abe amo nainwe, bono rende ase eng'encho ye ching'aki ntotageti koira chinsa chinyinge ase eng'encho ntosiretie omwalimu gochia aria borangi, noo tokogenda. Bono ase eng'encho tobwate teacher leaders bare aiga, ntotagete kobaa amabaga bare ere omong'ina Yunuke, igo ndaganie omosecretary bwe union, Madam Lucifera, achiche arete chigurupu chiria bwango bwango, egere tokore, ne rirembo bobe rire. Mbuya mono madam, ribaga eri. Thank you my able chair. Oria otenenerete naikire ase motagete? Gose ng'enderere kogenda? Eh, natebire mbuya mono mheshimiwa, ase eng'encho yogotonyorera ribaga eri, na baria mwensi mwachire, ase eng'encho yokorera omong'ina ayunuke, aye batari ere twacha korera, nintwe twacha kwerera. Moragwe abo igo? Ekiagera ere tarochi ng'a nkorera tore, nintwe toroche ng'a nkokora tore ki? Eh, as the teaching fraternity, twaretire pole yaito ase efamiri engima ya omogaka Nyachuba, nacha konyora ng'a abanto bonsi ense eye nabairi. Nabo ntagete ntebe omogaka oyo na omong'ina walifanya kazi nzuri, ekagera abana babo bakaba abalimu, yagerire twachire abwo na abalimu. Ntaramanya konya oboiri obo, nare gocha gocha aa, I did not been that abana bomochie oyo na abalimu. Bono ase eng'encho yayio, igo nataka ndete aba aba abalimu bare iga iga very fast, nchakere Madam Sarah, Buyore Academy. Madam Sarah where are you? Yes, Buyore Academy wamefika? Hawajafika. Korora chimbura echi buna chiatwete na abanto bakorwa korwa ime, mbaraika nonya na abaigorera nyigwete bare gatima egari ya yabo nchera ere gocha. Ndangeri mwatwa, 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 Magenche Teachers Welfare, Magenche Teachers Welfare Association. I have seen the capture from Kenyenya, karibu sana. Narorire eh, head teachers ba Kenya. Magenche Teachers Welfare mbaracha. Magenche Teachers Welfare bari moroimoka, alafu Mr. Shem na Madam Berus kama mko kwa hiyo welfare, tafadhali muje tupigwe picha moja, alafu we call it a day. Gaki tara bwango. Mwagenda bwango ake Madam Principal. Andaye buno oro morisi bwe kanisa ango omache tigocha bwango bwango abande barore bache. Magenche Teachers Welfare tuche kwa haraka. Yes. Madam ominto korunya biosi. Nchi totenena abateba bari be kamera ng'a ninche gesingiti mokorigereria ase mogotenena. Ne familia torore korwari nabo batebire igo, so tusimame hivi tukiangalia pande ile. Nimeona omwana one iga iga Isaac. Isaac nere otenenete ekiombe gia kia Magenche Teachers Welfare, you are doing a wonderful job. Igo bono mbuya nagosometi tori mwana mobe, aye na omwana omuya. Bono bwata iga, bwata iga, aratiga korakwanani, momanyeti Isaka mokonya komokwania, bwango bwango iga, nomanyete amang'ana aria buna ogokora. Mbuya mono, ekomiti, ekomiti suka gocha iga, ekomiti suka gocha iga gati aa, ekomiti, ekomiti, mbuya mono, mbuya mono ase ogotonyorera ribaga, iga ninka, Madam Secretary, for your information, this is my mother who is deceased. Suka iga, suka iga Mwalimu Shem, Madam Perus, Madam Rose, suka iga. Eye ne ekomiti, eye ne ekomiti, eye ne ekomiti ase eng'encho ya chinsa ne rirendi rigiya, eye ne ekomiti, ekomiti imokia okoboko igoro Mr. Marube, eme vice chair, imokia okoboko igoro Madam, executive member, Madam Gladys Nyabaye, executive member, Madam Linet Okemwa, treasurer, and at the far end, Mr. Linus Onkeo, eh, secretary. Suka maega iga. Bono twensi tororekane ebicha, tosuke maega iga mpaka ase other members. Ase eng'encho iga ere nka, I may not talk much. Igo nataka ng'e omo vice chair one ribaga on behalf of the welfare Magencho ward teachers arue statement. Mister Marube. Mbuya mono chairman, mbuya more mwensi? Asante ase ogoto recognize ribaga eri ase mwatwa, togotebia efamily ya omwalimu, abana baye, abachukuru, eward engima na Kenya engima ng'a pole ase omong'ina Yunuke korara. Aba bonsi bare igaa, members ba mwatwa, bawakilishire abande, rieta riane ndiatorwa, to this entire family tunawapa pole, naende Nyasaye okoremia abanto baye. Tiga tosabere esafari ya omong'ina Yunuke, naende amaene nabanchete Nyasaye, ekero twachiete nka, nakire ebichia ase ekanisa, naende chikwaya mbuya mono mwaterire buya mono, naende togenderere na eprogram mbuya mono ase ribaga. Thank you so much. Msiende kuketi, nataka tusimame hivyo. Gucha branch, Gucha branch Women Teachers Welfare, Gucha branch Women Teachers Welfare, very fast, very fast. Arabu mheshimiwa toe sani. Ntwe togokorerania. Sani tigatoe. Igo. This is Gucha Women Teachers Welfare, Teacher Gucha Branch Women Teachers Welfare. Madam, simama hapa na hao wengine upiwe picha. Gucha Branch Women Teachers Welfare, these are the officials. These are the officials. Madam Berus ako hapo. Yeah, these are the officials. Pigwa picha. Mr. Isaac, peana mic kwa chairman. Na mwate bibu eye Gucha Branch Women Teachers Welfare ibwata abarimu koru primary paka secondary abasubati ase Madam Chair Nati Noale Executive Secretary Noale na abande na Perus bwe mochioyo Noale. Iga iga very fast I want to introduce the officials bale iga iga. Next to me is our matron Madam Naomi Ndege, Aris, Violet, Naomi, Paris is a member. In absentia, I want to introduce our treasurer, Madam Jacqueline Osiemo, nari engega iga juicy, nagenda matangandi. Mbiya mono, asogocha koreresio yo minto, na ande farijika katika Bwana, my sister. Ntueke mira giaito, tuakorete. 1 week tuakorire, tuamoereire. Igo bono tuakorire, mbiya mono. Thank you so much. Mokebo Welfare, Matebo. Is it Matebo ama Makebo? Makebo. Very fast. Toche bwango. Kokora tore tosoe sani eye iga. Gose bari tuakorire. Nabo tokoruga ento kekeri tobwate. Ekiagera ning'enderete na bari bonsi pi ngotenena tora. So there is no need to go back. Tenena aga kiagera nkoreta ndi retirees abwo ntarareta. Makebo Teachers Welfare. Bwango bwango. Oyo obwate kende nabo akonya koruga iga. Meanwhile. Yeah. Nani member wenu? Aya. Thank you. Nainchi niaba ya Makebo Welfare. Nabakimonge bari bare Kisii tang'ora yane gocha ase efamiri eye, omogaka Nyachuba. Namanyete tore abange mbachete on Saturday, me I was not there, na inche nacha rero na oyo, toche kobaa pole, na abande nchera bare, but intwe twatang'anire. Omogaka Nyachuba na abana bao, ntore oboiri mbore ore uncle yane bono, korwa nsa, omogeni. Igo oboiri obu nainche nabo nkoboita ng'aki, nainche nacha abwo na omoiri goetania makebo. Perusi noare naintwe, na nokero. Mbuya mono sana. Thank you so much. Kepsha. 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 Shem ako wapi? Yeah. Kepsha. Chairman. Thank you, Madam Lucy, ase ogoto recognize. Nabera atoke aba teacher ba Kenya bara ndonsi ase bari batene nango. Batene bache gocha. Mware gocha bwango. Konye mba iyo, they are represented here by the leadership. So, we, as Kenya sub-county, we have quite a number of schools. Farichi, Mr. Shem Nyachuba. So, ntoko baba tambe mono. Mr. Nyachuba, you know, tumesema pole sana. So, we have the executive here and some members. So, can we salute our KEPSHA members who are here? Let's salute. So, a report ya ito, a report ya ito, nkobe kwe ese esimi ya Shem Nyachuba bunere kawaida. Tingo gora ndariko istibwa our secretary to give a remark, Mr. Ontita. Nabo ntagete goteba ng'a oyo minto Shem, wacha Mungu akufariji na familia yenu kwa jumla. Amatanga iga yani ogokwa kwoyo moina ase family is very painful, na wakati mwingine kuna mabadiliko yatakuja, wika tofauti fulani ionekane baada ya matanga. Ekera yagocha tuvumiliane na tuendelee na kusukuma maisha, sababu tunahitajika. Asante sana. Mimi naitwa Justus Nyabuto Ontita, omo head teacher Tongeri, omo chairman Riokindo zone, omo secretary ase sub county yetu ya Kenyenya welfare. Asante sana. Our chairperson KEPSHA, Mr. Nyambuoki, could have been here, lakini he got a phone call to Nairobi. He's just held there. His apologies are with us. And Madam Ruth will also add to that. Thank you so much. I'm James Abuyo Okemwa, Magenche Mokubo KEPSHA Chair, as well as Welfare County. Thank you. Mbuya mono sana. Bono, otwachaka omoyega oyo, totara omonye na esukuru, ribaga KEPSHA, nimate mwarure if you have anything, nabo mokomenta chiri chiasindikisa, if you have. Ekiagera welfare atwara arure. Bono, a teacher of this ground. Mbuya mono secretary, samarieta neno kumagori ncho mwari teacher school we. Ndaite koira ribaga eri kobakaribisha mwensi ase school e yaito. Eigwe inkamure naande in case of any problem, any challenge, na mo consult. Mbuya mono. Thank you so much bwana teacher. Magenche Benevolence. Magenche Benevolence. Magenche Benevolence very fast. And then are iyo kankorangeria. Ekere nkorangeri Magena Division BBS. Magena Division BBF. Abalimu bali mwaru Magena Division ase oyo minto shemu agosom BBS na inu moche gocheiga. Abaminto nabakwani mbuya mure. Nche ngokwana nkoro kwa Anderson Omare no ibwonde rinde. Aiga moino. Ntore kiombe kia Magenche Benevolence tore abantu ange 54 ase shemu are member. Ntwarenga Jumatatu na nje na represent kiombe keiga. Otogwaka pole bune abanyakiombe naende Ensemo yaito yaikire ase oyominto Shemu, mbuya mono ase engencho ya chinsa. Ah, magena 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 BBS. Mariba, Shemu nchigocha bwango bwango. Abalimu, Mariba. Abalimu, where are you? Mariba Local BBF ng'aimore. Nathan Ondara chairman, tinkoro chinsa kamaina noore kiombe keiga. Ninchu bwango chinsa nchiyo. Mariba Local BBF Henry Ondari tinkorochi. Ninchu toe Mr. Shemwe basha yetu. Eh, madam igoro no twarengana ero ogerete egetie eke ke twatengete iga togasaria obonyansi nsa ma igoro twarenge omoyega bwa amaya na rero tore omoyega bwa amabe obogima nabo bokogenda iga. Bono moe pasha moe pasa then aye asha in eh, abwo gocha inchu bwango rende baria ba welfare mwakwa ebicha tara buna mbwango gaki. Eh, madam will give something moe moe bono oiru oiru epasha tokore iga bono tokore iga the members thank you so much bono magena Thank you. division BBS mong'era rikondo nero oyo Mr. Otieno Mr. Otieno is the delegate BBS magena magena division abairi n'abasani kagenderete igo mwalimu sakonya bande bara banya gocha gocha ekere nkorangeri bari togokora nabwo in the union baiche gocha iga tokore egere tomonyoka amatanga ande. Abairi n'abasani mwachire koa abarimu ba minto pole nainche tigang'ire ribaga eri goteba ng'a omochie o Nyachuba Nyasaye tiga abarwanirire egasi mwakorire na engong'u kera omonto nabo aroche. Intwe muna magena PPS tobwate egi welfare I'm happy ng'a omwarimu one nare iga iga oyomo moe ribaga abakwani before we talk the last word. Nainche tiga ng'ire ribaga eri gakobakera ng'a pora omochie o Nyachuba, inche na Alfred Juma nkorokwa oyo Nyange naende seto niga. Yeah. Inche amarieta angoroku Samuel Otieno Oenga, inche omodelegate o NAT PPF Magena Division. As a division, tobwate welfare, welfare eye nebwate officials abare enchera gocha. But Mr. Shem, you, are, you know how we do our things, eripoti yaito nkayenyora ore before we leave the place. Thank you, madam. Thank you so much. Bono igo nabo ndoche ng'a twakorire esukuru ya Shem kobarangeri narenge bagocha mheshimiwa obang'era ribaga. Reason being ebus babwate yasarekire somewhere matabu nabo bare just around so when they come komogendererete iga nabo mokobara mokobaa ribaga egere nabarabu barupore yabo gochia ase omwarimu obo omonene. Bono bari togokora nabwo NAT bari togokora nabwo NAT naende igo ng'a nabo otiena are group eywo bari togokora nabwo NAT wale tuko na wao kwa ofisi. Meanwhile, meanwhile wale walimu wote ambao tumekuja na tuko kwa gathering tusimame tu wave bari bonsi pi bari morega twachire ase eng'encho ya omwarimu ominto Shem oyo osirire mama omwabo na omwarimu ominto Berus na na Madam Sara wale ambao tumefika bari bari mwachire motare gwancha ase more motenene gaki tosariuti abarimu barimu kiagera nabo oranyora abande buna nachire bwango bwango iga mbanyore tibaga riogocha busia lakini wherever you are tafadhali tufanye hivi igo Shemu batebire nchigocha nchigocha akwe ebicha ya egroup eye yonsi pi bono riri narangeri chitimu chitimu bono onyuete bagoteba ng'a Shem nchigocha enatenenia abarimu naende baikaransa riri narangeri chiwelfare bono onyuete bagoteba ng'a abarimu motare gocha mwensi pi toakwa ebicha eye Shemu abeke ekerora agache Naende ache korora abarimu barenga bachete bache na kende. Naende abarimu barure chibesa barure mheshimiwa abarimu mbarwa mbarenga bono ase eng'encho totacha twachariria and I think that is why etari buya konya kobareta rioka rioka iga tiga ngotokore iga buya mono ntagete go introduce egroup eye chakere mataria ori na Opara. Opara is the BC member of this sub-county Kenyenya. Naende iga are omwalimu Itongo. Otieno, Otieno is the BBS delegate okorepresent Magena division. Mister Zachary Moturi is the BEC member Gucha Maate, aaria esinyachu baruete agacha aa. Akorokwa the mayor of the town. Next to me is Mister Onyuok. Mister Onyuok is the vice chairman of the branch. Korwa rogoro aaria is the treasurer of the branch, Mister Mishael Nyarango, na iga iga esinde, the leader of the delegation, iga akorokwa ng'a Madam Esther Nyabayo, the chairperson of the branch. Na inche erieta nkorokwa Ruswera bwari Getoi, naende narokwa Ruswera bwari Machuki, tingotiga gointroduce amarieta ayio abere. Ekiagera Getoi eri noo omenyete, nari imenyerete. Na Machuki nari rigerete nde omwarimu, nari nkoriera. So I must introduce myself in the two names. Nari mokomanya ng'a ninde people, naende ninde well. Otherwise, twatebire pole sana mbuya mono, ase eng'encho yogotorenda. One word as we depart from here. Abang'ina mora na abagaka, somia abana naende rende abana, moroche ense yabeire bobe. We are living, tobeke kende aria, tobeke, mbekere kende abwo ginkonya gokwana iga, egere igo ng'a twarerire Mister Shem, twarerire ase enchera enene. Ya, bono nabo ntagete goteba iga, torende abana baito, naende twamanya ase abana bakobera. In most cases, bagaka mbari komanya nonye naye buna ora iga kwaboreti chikura, nonye na amarieta nabo orebe buna abana babo bakorokwa. Ekiagera aria esukuru ase togosomia, ogotoma omwana omoibori, okoreta tata omwabo, okoboria omwana oyo ng'aki akorokwa, orangeria omwana omobori ng'a boy bono ng'aki okorokwa. Oyio na omogaka. Lakini abang'ina, ebamanyete abana babo, ebieni, amarieta, nonye na echimaki chikorete ki? Chire omobere. So abang'ina, tiga tobe vigilant, ase eng'encho yokorenda abana baito, twamanye ensi bare at all times, nonye ndiria ere akong'u. Ngotoma abang'ina bono kora omokia, osomie abana. Mosomie abana, mwanya gotebia abagaka. Buna inche nagasabire epensiri, nasaba mama, mama otebi tata. Iga abang'ina kong'a, abana ko bakonya gosaba ebinto, kanya koriboteria abagaka. Abagaka nabe chiripoti. Obokonyora gento ki eke? Banyora chiripoti, egere baire esukuru. Ekero twasomirie abana abwo buna bono moise gosomia abana chinyaroka buya, abamura ebakoigwa obororo bakore ki? Basome, ekiagera momura taiyo, gose moiseke taiyo osomete, ogocha gotaka gochiera omomura otari buya igo otasometi buya, ekiagera nonye na egesongo nyomba nabo barasinye gokwana nonye na egeswahili. Ekero mwasomirie abana abwo bonsi, mong'ina moka momura ogo akonywa omogocha kosomete, naye moiseke oo nagasogete gochia erisigo eye okorete ki? Osomete. Gokorora moka momura oimokirie esukari gochia sobo, naye gwakera oyo esimi ng'aki, baba yana biarimeire naye kora ki? Esira yakora ki? Twamenya na omorembe mbuya mono Nyasaye abasesenie. Executive Secretary omanyete na omo women rep naende o Kisii County, koraminyoka are ekerogo ekio obori. Ase engencho chinsa chitagete gotoyomba, ekwaya eri nateneni ninchu. Ekwaya eri natenenia inchu very fast, bae emachine yabo, ekere ekwaya eywo egocha, keragia timu minyoka ngogocha mwakwa ebicha, ase Chief Josephine are. Kona kobabekera ogotera kwabo ekwaya eywo, nabo ntagete ko recognize several people here mbuya mono, mpaka narorire omonto ng'anchete korokwa ekebarabara, noara abairi bane mora, abanto aminto mora, igo okona koye test ekiagera etimu nere goakwa ebicha, okona gotesti ng'ora. Narorire mpaka Joyce noara, Joyce noara ngotosomia are amang'ana a family life, ng'ai abanto bakeragia bache. Inchu gocha Josephine koratiga koratiga koagani na na moiseke omino nimaete bono, mwaigwana. Aye chief mokuba onchuo join iga ase chief are. Inchu join iga, aye tori gokwana kende gionsi naende gokwana nkoria. Abanto barukera agi inchu aa, igo natebiwu ng'a aye Samson aye omonene, etimu eye naki ekorokwa, kwana aye eri gokwana bweka, koratiga komokwania, tigora chinsa chiarire. Mbuya mono ase ribaga, tingocha gokwana amenge etimu eye iga, na echikasini chia abana banyachuba, omong'ina oraire makomoke. Omong'ina basweti, omong'ina twanchete mono, naende omong'ina bwa amasikani otosigete mono, bono twamotu ochire, abana baminto chikasini chiaito. Onye motagete momenye buya, rigereri naki omong'ina oyo amenyete, mwarorire korwa asira eke kiabeire, nainwe mogekore, egere Momenye obogima bore obuya. Oyo na omong'ina orenge omuya, naende tosigete mono. Ondae chief egere akwane ribageri. Chief atarakwana, esimi eria asire natangasa, nkona kombugera ere koboka, natokire ninche omoibi. Monto onyendeteire gocha, onye naye ori natangasire esimi yaye inchu nkore gose nero. Mbuya mono ase enchera ribaga. Abarai, chikwachira iga, efamily ya Nyachuba, abairi na abasanti, abakwani mbuya more iga, mbuya more, Nyabwari Josephine nkorokwa, Onduso. Onde omo senior chief otende location. Ntarakwana omogaka Onduso togokwana erimo. Ngokwana nche nkore Tintageti nkwana ntambe chief. Eh eh erimo rioka iga nche timbo tari mano ndakwana. Abanchwa bomonene bwairire buya, mbuya mono ase ogocha korera mama, naende mbuya mono ase obotero rende ngenderete korora, inche na Onduso oywo bwogaso, mama oyo oraire esanduku twachire enyangi yaye nere ore korwa mama nyuma, nachiete oyo nere omobwatire. Mbuya mono. Togoteba ng'a enyangi yaye tiga ebe engiya. Mbuya mono. Mbuya mono ngokora ng'ina monto na omuya, mama na omuya, mama mama, mama na omuya. Pore ase ogosiria mama, mama takobua, mama nere ogotoakera egento. Pore abana baria baminto, Nyasaye tiga abaremie. Oyo noro omochief one twaitwomerana amo tiga agochi kondikera rirube. Aye chief igaa na elocation yago. Tintageti ona gwe introduce. Aye na omorisia. Ntagete osabe, tintageti gotera. Toire ebirengererio ase ogosaba, Omuya, omuya Tata Nyasae, twakorangeirie ase ense eye, tore ase ebirero bi'omong'ina baba Yunuke, twamanyire chingaki kwamorendire korwa ogokina kwaye mpaka bono, Tata kwamorendire buya, nonye na oborwaire bwachire orure ase obosio bw'ense. Tware gosabera efamily, ogenderere koyeraa, ogenderere koyerenda, ogenderere koyea ogosemeria, goetantia amakweri aya. Bonsi bachire ase ebirero ebi, twamanyire Tata, kwaba amabera y'epaara, naende ekero babeire ase omosangererekano oyo, basabere efamily naende obae amabera y'epaara, baike ase chinka chiabo buya, twasabire onsi inse borai bwa Kristo omotoori oito. Marieta Samuel Omambia, obisi yane nere eye iga, Daniel nkwanyemaete bono Mbekere oprint. kende igaa, etimu Igo. ya Keragia, mwalimu Mbuya mono, na mbuya abande, mono. mbekere kende atia kogenda bosa, inwe abanto abaya, chief nere bwagachete obisi eye, mogisangio one twasomete komoria okino naki nkomochechereria engencho eyio. Bono ong'e ekwaya, bono ntagete amatera abere mufululiso, ndete efamily. Amatera abere mufululiso. ebyosi Gasemeria Nyasaye, agasemeria Nyasaye. Ayo po Ere akarwara asenga kizombe Bana bairi bayaye Bigosi ebyosi Gasemeria Nyasaye, agasemeria Nyasaye. Tenena se chira, chira cha Yesu, obuwe omobisa. Someboko yao, utambe, utambe, amona ogosaba. Tenena se chira, chira cha Yesu, obuwe omobisa. Someboko yao, Daniels Memorial Kanyagocha. Daniels Memorial Kanagocha kirauba ukora. I think that is the last stanza na inu kanagocha kero abu ba ukora iga kana komachi gocha. Buya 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 ntwe igwana ng'omong'ina iga ncheta mang'ana yoko machi. So welcome kana komachi korwabu. Ibaga rigotoka chikwa cheto ngotera more mwensirema. Engaki yemijano Semeria Yesu meka Enakoe chiguru Chinguru chababui Kabero kwegena Genda bosolyoka Genda bosolyoka Engaki yemijano Semeria Yesu meka Enakoe chiguru Chinguru chababui Kabero kwegena Genda bosolyoka Genda bosolyoka Tenena se chira Chira cha Yesu Nobuwe omobisa Somebuko yao Utambe botambe Amona ogosaba Tenena se chira Chira cha Yesu Nobuwe omobisa Somebuko yao Utambe botambe Amona ogosaba Tenena se chira Chira cha Yesu Nobuwe omobisa Somebuko yao Utambe botambe Amona ogosaba Amen, amen, amen. Biyamono sana Memorial. Omochenore igoro twaruserigwe n'omuche gw'abaya nanje ni Omochenore igoro twaruserigwe n'omuche gw'abaya nanje ni nikarete kogoso omoche omuya Sayoni Ero yomarende chinchera chaye erinde kagocha Atonyore torendete atoire igoro Omochenore igoro twaroserigwe n'omoche bwabaya Nanje nikarete kogoso omoche omuya Sayoni Ero yomarende chinchera chaye erinde kagocha Atonyore torendete atoire igoro Nomucho muya toramenya roro botambe Abasheru bonsi barendete okwegega kwabo nindore Eliya Enoku Musa n'abande Nitere nitere osana Ngoke ngoikanka Nomucho muya toramenya roro botambe Abasheru bonsi barendete okwegega kwabo nindore Eliya Enoku Musa n'abande Nitere nitere osana Ngoke ngoikanka Ekeretikeyo kerayo soe omuche wabaya Baria baratoke ase gitabu keria ky'obogima Kereyo marende chinchera chaye erinde kagocha Atonyore torendete atoire igoro Ekeretikeyo kerayo soe omuche wabaya Baria baratoke ase gitabu keria ky'obogima Kereyo marende chinchera chaye erinde kagocha Atonyore torendete atoire igoro Nomucho muya toramenya roro botambe Abasheru bonsi barendete okwegega kwabo nindore Eliya Enoku Musa n'abande Nitere nitere osana Ngoke ngoikanka Nomucho muya toramenya roro botambe Abasheru bonsi barendete okwegega kwabo nindore Eliya Enoku Musa n'abande Nitere nitere osana Ngoke ngoikanka Nomucho muya toramenya roro botambe Abasheru bonsi Nomucho muya toramenya ngoikanka Nashukuru sana Munge, about 30 minutes tutamaliza tuingie kanisa. A family yo abache korokora minyoko gocha mwensi pi abache koranga mwaikira abache koro mwe lazima ni muichukue saa hizi wafanye hivyo. Mlete baba yenu hapa na wazazi wao watoto wakuja hapa. Hii picha hamtaipata tena. Kwa Kwa sababu naingia sasa kwa familia. Nataka tufanye haraka kidogo, najua mzee ndiye nafikiri mmemaliza nao. Nataka mchukue picha na wazazi wenu, alafu muende mketi. Kuna hatua mbili tunafanya pale, tumalize haraka. Wazazi mtaweza kaa upande wa nyuma na Sokora apate mahali anasimama vizuri. Sokora apate mahali anasimama vizuri. So Sokora keti hapo mbele, wamesema. Sokora keti hapo mbele. Thank you. Hiyo picha nafikiri mumemaliza. I want to move the next level. Wajukuu mtoke hapo. Wajukuu mtoke hapo, muache wazazi wenu na Sokoro. Enda mketi. Tumemalizana na nyinyi hiyo picha, kila mtu achukue. Especially hao wadogo wakuje kuona vile walikuwa wadogo wakati nyanya alienda. Sasa wazazi wa hao watoto ndio hao wanachukua picha. Wanachukua picha na mama yao. Na sorry, na baba yao. Yaani nimeangalia picha ya mama nikawish ingekuwa hapa, lakini sasa. Thank you so much. Sasa mtatoka. Mtu mwenye atabaki hapo anaitwa Sara. Sara baki hapo. Na kama unajua Sara kwa njia yote ile, tafadhali ukimbie hapa. Kama unajua Sara, Sara nataka usimame karibu hapa hivi. Kama unajua Sara kwa njia yote, Sara, timu ya Sara yote, watu wa Nyamache, watu wa Buyore, wache wa Nyamache SDA na watu wa Nyamache area. Huyu ndiye Sara. Sara ako wapi? Sara anataka asonge mbele kidogo. Na kama kuna mwenzako kama ako na watoto kama ako. Kwa hivyo wale mnakuja kama kuna mwenzako na pia kama kuna watoto mnakaa mbele. Buyore team kwa wapi? Nipatie mic. Buyore team songa mbele. Buyore team iko wapi? Songa mbele, nipatie mic. Kaeni tu hapo, ni mimi ndio nitakuja huko. Buyore team ikae hapo, weka hapana, kaa kando kidogo. Nataka picha ionekane kila mtu. Nataka statement moja peke yake. Itangani tigante bie family pole. Tuna bari mutoko somi na Madam Sara. Tuwaringe konyara gocha twensi na abana ekiagera riero rituko nerie sukuru nerie abana bagosoma. Lakini rende tuachire ku represent sukuru and on Saturday we were here. Tunasema sana pole kwa familia. Sara, tuko na wewe pamoja kwa maombi na tutazidi kuwa na wewe. Njasa Marieta nkoro ku Charles Rioba mwako nganjira chi madam echi no bagosomire ere class yekemo. No bale nere class yekemo njino yo hapa. Tafadhali. Just a statement, hakuna haja ya majina, hatutakumbuka. Okay, na wakwandi ngambia mwere na wetra samabe. Letu ni kusema pole na Madam Sara tutasimama na we kwa maombi. Ntobwati mange buno ogoteba. Ndu twache kwa Madam Sara bore, kwa mutei Madam Oremereri na Sara no amona. Kena kitu ekuru sukuru mbia. Kuna mama hapa si Bia mona soko ngalibaga. Bia mole mwensi. Na chiri gwa kwibija no mwana oyo one na abachukuru bane. Nje ne anti ya yo mwana oyo aba na abachukuru bane. Bia mono sana. Teresa nkuru. Bia mono tinari kwa abantu mabaga bakwana. Buyore mtasatoka. Hii timu nafikiri ni ya Nyamache SDA na hiyo ile yenye wanakaa pale. Tuna nyinyi nataka mmoja tu atoe statement na aombe. Sijui ni nani. Asante kwa ajili ya nafasi. Mimi ni Charles Mayaka ambaye tunakaa na Sala Jane, tukiwa tenant na landlord, na Mungu Jane anza kutembea awabariki. mbele. Tusabe omonene tata Nyasaye twarirangirite riao ase omogaso oyo iga bono intwe na abana bao rora twachira iga ase eng'encho ya okoremia enke iga na twarerire ase ore ng'a intwe nturi abaremi abaya twaganirie oboremi bwao bobe ase omochie oyo iga ase abana bonsi mono ase omogaka oyo otigaire na omokutano oyo ogenderete tata twasabire ng'a otokonye erio iga ekero oraere buya eritirane koriko bako ase erio turi mono Yesu Kristo twasabire kwegena. Ino na abantu abaya buna mwatwa bwatiri Sara iga Sara rende n'orwochi buna anto bagwanchete igo Jane tari aria. You know, once I mention your name you start walking. Alafu kuna kwaya itakuja, ni kwaya gani hiyo ita tutaitangaza. Rio Moga SDA mutakuja, kwa hivyo mtaanza kujitayarisha. Timu ya Jane, kama kuna wale wametoka fedha Nairobi, watu wa Pipeline SDA, watu wa Kiage Complex team, penye songa nyuma kidogo Jane, penye Jane anafanya kibarua, anakaa mbali kidogo pale Nairobi, ni kama pengine wako njiani kuja. Yani wangi na makonde theka na sitia go chaba kwisi mina Jane na kasi ni ya Jane ngakimo konge chiga. Ya konge chinge nje indete ko baraga so bunge. Ya konge chi bono mambi. Yes, yes, this is it. This is now something. Ekwa ya rangi kunga yere ndra ya ramaya ase family. Gonganyete bache bonsi mane ko bali kondo yo masabe. Abana abantu abaya ingumoroche nko arwa masaboga sukakanga basukire mutu sabe omochenu tata Nyasaye twachira asora chinse tokwenna mbuyamo naseke kyobogima mbuyamo naseng'encho tata Nyasaye nkwamaete okorara kwa mama ande nkwamaete amatuko aramenya ase ense bono kwanyarire anyarire agoikerana tata Nyasaye twaretire abaminto in special way ase obosi bwao obarende ekere bagosoka na ekere bagosoa tobaremera tata Nyasaye kobwamo na omwana ominto cheni tata onyare gokoba nere ekere arari isiko tata Nyasaye ama na abana baye ekere bare ase esukuru ama na abamwabo tata Nyasaye onyare gokobarorekanera kera rituko omochi bwensi onyaisu tata Nyasaye twabekere ase amagoko amo na ekanisa ya mama yatigire maega tata ribaga riri nomanye na ing'o oraribeke ase ekerogo keria are goikaransa bono abo twatenenera kero oyomo tata Nyasaye ekero agosoka omwana bwa omorembe arorekane ase enchera ase erieta ria Yesu Kristo omobori oito. Bia sana ikaransa, tunashukuru sana kwa yeri ndai ukanga tune ya abati muliko tarra inu binte ebi oh kune kwa yego kora iga indore timu ya Perus timu yako ikuje. Injeti Twateba Jane. Sorry Perus, Jane nimemaliza. Perus okora tamanyeti gose nabakorokwa. Iga nkorangeria erieta riria bwanchete. Mogotu inchu bwango baba omwana one. Inchu mogotu. Igo banto mbari bacha, mogotu banto mbacheti korwa inche nkumeti. Abanto baria narora amasio amaya iga, nakaga naba Perus. Inta, unataka kupika familia kwanza? Songa huko kwanza. Songa huko ng'ai ng'ai okera are. Ndarora okera picha eyo omanyete yebwati buya. Eyabwate egakere twari Mosocho Academy. Gose aria ufanisi. Koratiga Kefa orore. Koratiga koratiga makoma koratiga. Tigereri gochia aria, ebu angalia huko. Thank you. Bono inchu mwensi. Bono inchu mwensi pi, naende mosuke magega. Kobachoka ande, inwe tiga mono gokumia. Kobachoka ande, nabarore chisenior noo moraa, mpaka councillor noo are, ke director noo araa, mpaka chimakomoke chionsi, banyagitari, abanto mbakaria, mpaka omweshimiwa noo araa. Naende rende inwe buna more buya iga, nimbwate esani mwenyora rende Perus natagete kende. Mpaka omonto ominto noo araa, omonto ominto omanyete are makobiara, naende noo araa, omonto omuya kabisa rende mama omwabo Perus, aria ase amenyete, aba na abanto abaya. Mbuya mono sana. I now want wale ambao wanaita Perus auntie, msonge mbele. Okero na familia yako nataka mkuje hapa karibu. Wale wanaita Perus na Okero, anko na auntie, mkuje mbele. Ande mwaba baremu. Bali bakoroka Okero na Perus auntie ali nkangumbu. Thank you so much. Ono nabonda abarelease inu. Bonda abarelease. Timu nere gocha gosabere maega. Ntagete bali bakoroka e family eye abantu abara cousins, not brothers or sister, cousins kuja mbele. Bali bakoroka Perus na Okero cousins, please kuja mbele. Na nenda tokorokoro omonto egekuba kiage kere ebicha. Aba ninu mroche mwacha amwe kana muganchete Perus na bwanchire magotu gaki. Noroche buna bwanchire. Naye rende kwamanya omorisi nki bono kobera gochia maega iga. Tori group eye. Kongechi ore bera busia igo. Ande togenda ninche nkoe egasi gete aye okwe bacha mabu ng'a no no ore group eye. Buya mono hata kuna mwingine amevaa vizuri, wacha nipe nafasi aongee tu peke yake. Sijui kama najua kuongea. Najua kuna kitu kinafanya watu wanakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Jacqueline. Perus amekuwa kama sister yangu, ingawache ni cousin yangu. Mama yake na mama yangu ni sisters. Nashukuru sana. Sasa cousins, nataka muketi. Wale watu wametoka Mosocho. Timu yenye imetoka Mosocho yote. Na wale watu ambao wamesoma na Okero na wamesoma na Perus, na nyinyi mkue hapa kwa hii line. Kama wamesoma na Perus na kama umesoma na Okero, ukuje hapa. Mimi ni mwalimu wa Okero, siwezi kuwa kwa hiyo line. Wale watu kina Marube wako wapi? Mnakumbuka viboko niliwapea Riokindu, mmekuwa watu kwa hapa. Henry yako hapa. Hawa watu walisoma na Okero na Perus. Wapi watu wa Mosocho kwa hii timu? Wa Mosocho songa mbele kidogo tu. Mosocho songa mbele kidogo tu. All right. Watu wa Mosocho kanisa mko hapo? Kuna watu wa kanisa wako hapa? Mnashiriki pamoja? Very good. Hii ni timu ya Mosocho. Wale walisoma na Okero na Perus, nyinyi mtaketi. Nataka statement itoke hapa moja. Na bakwanire mwansimbu ya more. Etwachire goteba pole ase mwensi pi na mono mono Perus oyoro omusani oito Naende echirani, naende omuya kabisa, abana baye, nabo bare abasani baito, igo etwachire buna etimu ya. Teachers baria bamenyete Kwa hivyo mtanivumilia kidogo. Chitimu zile zingine walimu, na kama kuna grupu yoyote kutoka mahali Perus anafanya kazi mbele. Oh, shule imefanya kazi mzuri na imetuma mwalimu mmoja, wacha tukaa hapo karibu. Kutoka kwa shule tumesema pole sana, wengine hawajaweza kufika, lakini nimepata nafasi wa kufika. Asante. Etimu yero nintagete sabe. Nintagete sabe? Tebe nga pole sana. Kolera. Ma gantebe pole sana. Gatore mereri. Abana bane pole. Nonya taranyora kirugo ekio mbaramwa aba ground yenu chikomwa bari. Biya mono na inche tiandente ng'ora ase family yakorera bane pole nyasachi abae chinguru nande mbuya mono ase engencho mwa ase okorenda omong'ina ching'aki abaganechi matukana bang'aniga twancherane nyasaye nabwate chinguru yakire gento oyo omokoro kora nande mbuya mono ase emeremo akora oresire family ira mbalimbali nekero kwaruche ng'okorire emeremo kwamotomete kwamwancherete arare korwa ase obwekwense otire omogaka oye otire abana baye otire abamwabo na abachukuru na abasani bakere engencho chingaki echiga ekero twaikire iga iga otwakwana oikaranse ase enke orentwe na oboremo orende family oye oboremo bwa esaini bwetantie embera abatwensi twaikaga iga otonyire obwenge bwa amatuko aito ekiagera amakweri abere chisene na ase egesaku kia mwanyabanto korenda amang'ana amaya nari nkwabwete amakweri bwango nkweranire oboroti bwao boye bwa rituko eri iga twakoya chigero oye bango oye ekerani abaye na abasani ekero bagocha naende ekero bakoenda obobuya bwa epara na efamily ogenda koirwana ase engaki chionsi ekiagera twakobori goetera ase erieta rigiya Yeso Kristo moborito. Amen. Mbuya mono ntaete moikaranse lakini nabangire buya iga momwachi chionsi nainche mwang'inyora. Mbuya mono mwambekere gochia ntagete tokore ntaete koira chinsa chinyinge. Mbekere ebesabu. Okay, ntaete tokore bwango tokore embura abanto babichanga siko bono mwensi bosio. Oh, teachers, teachers, friend teachers kogocha bosio iga. Friend teachers. Bono ntori gokwana ekiagera embura eye ndoche naende natigeire abanto 6. These are friend teachers. Salute principal, oyo principal oino iga, nakabeira akagenda kenyoro. Thank you, thank you. Bono obichanga nchu gocha bosio. Abanto babichanga nchu gocha. Ase eng'encho ya chinsa tindi kobaibaga mokwane. Mbura yambereire bobe. Ekero chairman ateneine aka okongasa ng'a ntige chistori tindete okwebereria gochia seito. Tagete tagete tokore statement ensi egento egesi ng'ai omong'ina agenda. Baba ng'ai aye. Ng'aki bono okorwa ase na abanto babichanga narangeri. Koratiga, koratiga, inche na omong'ina oria ntagete. Korang'ira director kanga gwakwana statement bono tori korigi kura tokwana mang'ana mange. Ntagete okore statement tosabe tokore ekiara chinsa chiaria. Aye kona gokwana. Kindly. Monyekero obweke moyega oyo inche nkorokwa Lameki ogembo na obichang'a ande ninche omomura omonene obichang'a okere ominto nero orentete oboiri tobwate iga riria Okindo ase Perus igoro nabo twarenga naende nkorengereria abanto ba bamari baga iga mwang'ete ribaga ngakwana igoro ekero twakobete mama timbwati mange ndakwane angoteba abakoyone nari nakwanete igoro renda tata omwagate naende nabo tokobwatisi korenge narai ndatebe korenge abanto bang'umbwa momanyete nawe omodirector oyo nang'e chintunda ibere igo momanyete ase inwe abange mwamanyete na ntobwate oboire na omogaka Nyachuba omogaka Nyachuba naende orenge tata nere orenge chairman yane iga iga etundubari tata gwaisi ngoteba mbuya mono naende ase ogotwarigania nyasaye oyio. Principal saba ogosaba gweka. Serieta Rose Machuma Okero noyo ominto. Nimesema pole kwa yale ambayo yametokea. Tosabe. Nyasaye oito mbuya mono ekiagera gwanchire twarorire rituko eri. Tori abaya kobua abande batang'anire buna omong'ina orarire mama bwa enka eye na abande abange baraire, bakoeniwa rituko ria rero, abande bare ase chimochari, abande bu nyasaye oito batang'anire. Mbuya mono ase obuya bwao, mbuya mono ase ekeebu kia omong'ina oyo kwarwete gocha ase enka eye, naende kwarorire atimoke korwa ase oboiko bwa ense korwa ase emeremo emenge. Nyasaye oito twarorire omogaka otigaire omogaka nyachuba, na abana baye nyasaye bonsi, twasabire okoremi gokorwa asore ekiagera naye okoremi, naende twasemeiri ng'a enka eye nogenderere konyiagata kegima ase engaki echi iga chia obokendu obonene, na goetania onsi ekere baragenderere komenya ase oboiko bwa ense banyare gogoetigera na gogosemeria, ekere bamaete ng'a rituko erimo nabarabwo mbarwe ase oboiko bwa ense. Bono remia omogaka oria nyasaye oichanete mono, remia abana baye kegima, abairi na abasani bachire iga nyasaye ekere bakorwa iga bakoenda, twasabire obuya bwao bororekane, na ekero toratige enka eye toyetiga ase amagoko ao, nakwo ogosaba gwaito goetera ase ritera Yeso oyo omobori oito. Melen, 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 ende huko haraka sana. Melen. Asanti, asanti, you can go and sit. Melen, Melen akuje. Baada ya Melen kuna wimbo utakuja, alafu tutakimbia sana tuone kama tumemaliza saa saba na nusu ndio neno la Bwana likuje. Melen, baada ya Melen kutakuwa na wimbo. Tukitoka Melen na baada ya wimbo tutaenda tutaenda Lois. Twende kule pa, pa, mama. Tutaenda pale. Hakuna watu wanajua Melen. Kuna timu nyingi sana hapa. Kuna Imara Daima, kuna Njenga SDA, kuna mahali anafanya kazi SHA Security, kuna pia timu ya Nyansembe mahali ameoleka. Royal Friends, tafadhali mkuwe hapa pia, hiyo welfare, mkuje huku haraka sana. Ni timu kubwa nandi Charles sina giwatuka ubu nubu kasini ubuiri inu n'abantu abaya narorire abantu aba bwatete korwa Nyansembe. Wenye wametoka songa mbele kidogo, wenye wamesoka, wametoka Imara Daima, Melen songa mbele kidogo, songa na familia yako mbele hivyo. Imara Daima kama iko hakuna. Njenga SDA, Njenga SDA, salute, asante sana, mtaketi. Alafu Royal Welfare, Royal, kuja huku karibu na utoe bahasha. Ni kama nimekuwa mkali, sitaki kupeana mic, peana tu mwambie na kupea ndio hii. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza pole sana kwa familia. Wacha Mungu awatetee na awapiganie. Nimekuja hapa kama a Royal Family kushika mwenzetu mkono. Yote yawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Anajua vile tunafanyanga tukimaliza. Thank you. Amen. Thank you so much. Utaketi. Watoto wa Melen mkuje mbele. Wenye wanaita Melen ya auntie kama wako hapo, kama wako cousins wako wakuje huku kutoka pale chini. Cousins wa Melen kutoka pale mahali popote tu. Mahali popote ambao umetoka, ni timu kubwa. Ni timu kubwa. Timu kubwa sana. Mmoja aombe kwa hii timu. Hakuna mwenye anaenda church. Pia mwana seri wawa tigango tukanya maisha itu tusabe mocha tata tuwachira sura siteka ya bono tukwiraniria mbuya mono kobua mono tata nyasaye tigango obo omonyakeru ase omogano oyo omoyega oyo tata oyo ore igoro naende oremie abana ba minto na abachukuru na tata otigaire magega na abasani na abairi tata oyo ore igoro naende ekero oraere tata bairi na abasani bakoirania naende obarende baike buya erieta riao ribaku ase erieta ria Yesu Kristo omotori oito. Amen. Mbuya mono mutaweza keti. Auntie wa Simama, bado hajamaliza. Wazazi, aunties sasa na wazazi wao kama wako hapo, mkaa hapo kwa picha. Wakukuja leo. Oh, wako simama hapo. Simama hapo kusalimiana, ngoja kidogo mtafanya baadaye. Angalia pale mpigwe picha. Melen tafadhali. Wapi ile kwaya? Ilikuwa kwaya gani mama? Motemo Mwamu. Motemo Mwamu ungekuwa hapa. Asanti, enda mketi. Motemo Mwamu sijaiona, mtaniitia kwaya ingine. Motemo Mwamu vile inavyoendelea kukuja, ile kamati yenye ilikuwa imetusaidia kupanga haya maneno hapa nyumbani, kujeni hapa. Kamati ili atokonya tukubangaga amang'anaye mulisi nkware ngo asukurwa masabo injugocha etimu ili atokoranya tega kanga babi kwarure gente kibwango kora no mokuri ilinde to igo Johnson nkwarenga ase etimu njuga injungoga etimu ili abangina bari barengo asugo tokonye mibangeye nje nkumeti ngamba bere barengo na ndabumba linarangiri igonka ba di komiti yarengo yari kubanga e komiti yari kubanga matanga nka mwalimu najerangeiri teyo komiti yarenge nga kubanga matanga kanya nakumi uyu mutumu mwe munene arenge komiti ya kini oetire oetire abantu aba they were among those people barenge bono mungina bwe kakiara abara kwa no mungina nko arwe statement yensini 1 minute. Mbia manase libaga basani baba aba abachire gotoa pole mangana ya nabara makongu nabura nyarorera isigo lakini gento gekoro kwa makweli ne gento kere tofauti. Hii kitu inauma aso bwenge gakimbu ya monekero mokogenda mogenda buya mutusaberani inu nabantu aba yani inu mogerete tora buya mono ikaransa buya mono sana. Ekero mutimo mwamwete bwati gotera ekerete bwati gotera ebicha bacha baku baikaranse bono gaki ninche omobe gese banga egotera kwabo kwabangire ekero kwabangire nkogenda etimu ende nyikaransi eye inche yaya iga nonda ase machine eri batagete gotengera teiyo teri gasi tebwati gasi ekero yaborire nkorangerie kwaye ng'ao eyera arosie ebinto biabo omorisi naki togokora bono yatosareri chidaika isano chingima abana bari be family chitakana murange wale watoto kuja muimbe kwa sababu hii machine yawa mtaketi kidogo tu machine yenu ndio imeleta shida. Munyare gotera mutabwati omorisi tigaye mwana ebiratera lakini abateri baikaransa sinini egento kiena kerosu mutakaa hapo muimbe nao. Very good. Aya aba nimaete abantu bari maega mbatete korora abana lakini abateri moikaransa tari bobe nabateri karansa. Batanga ni chitakana kura tware itano utagete kuba na bokoreta gutu ngisani shida zitapokoma tukishinda dunia tutanyakuliwa kupa mbinguni kuingia jiji lile ambalo tumeandaliwa tutaenda kuishi kwa furaha tele. Lakini ntoraika ase togosabera ngori efamily. Katika jiji lile hazitakuwepo shida wala maombolezo, hata na mauti. Atafuta kila chozi kutoka machoni petu, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha pita. Katika jiji lile hazitakuwepo shida wala maombolezo, Mheshimiwa nare ka kutanga kiatoka gochi utande abona bibi gotera twacha kwari kuba igontora ikasto gosaba se family ndageta tokora bwango saa saba na nusu ekanisa echiche bono gotuma omonto gocha mwamweke laini ha mwamu tindara mutenene mwezi Santi abana aba ngai Johnson ngai yori Johnson rora beseyo elindo ye ibeka amo buyega abana bali bayo. Baada ya kwa hiyo Lois Lois utakuwa tayari na timu yako tafadhali. Flight mode mutabegete ngikiaba Mwamu sasa tunataka kufanya kwa haraka kwa sababu nere nere Lois ntagete mosike ochimaege chuba eh, seng'encho bataiyo ntagete obake ebicha sawa asanti abang'ina mwabwo program eye ng'ire ng'ora burai bwa abang'ina borabwo bagakamba barakomplain nini mogokom nainu mwarasa abagaka egasi eye ninche naetwe buya mono sana abantu ekanisa ya nyambuni mukinga mako igoro bakekwaya nyasaye abaseni sana ngo gamba na uji kanisa mbamaiti murangu kanisa aba nabantu omanyete aba omodikonesi ora oyomo oyo nemanyete gwe kanisa yane aba bande ni abatomenyete nabu nimbamanyete ewelfare sikobusi injucha ma welfare yakorire rande begete smart ino nabantu aba lakini mwochi mo batebire ng'a mbache bachaga gocha mambia buya mono sana apart from ekwaya ushiriki mutapata nafasi mbuya mono koroko bokoiga karansa alafu baria abana ba nyanchama barasuka buya mono salute mbele mpigwe picha mwalimu usiingie pale mwarue bahasha mwanga pamoja na Rose wana sing sujisa jare principal eh, eh, alafu eh, bahasha ero karuga toyeroche mbuya mono sana inu gaki noe chinsa chiarire saba oyo masabe ng'ori nkwa Ah, kabla sijaomba tigantebe ng'a ah, yanjama my brother nero mubwate patinarwalisa maguru tanyarete goika kwa niaba yake ninaambia familia pole kwa kumpoteza mama wacha Mungu wetu wa baraka awatie nguvu tigatushinda seng'enjo omong'ina mama oyo orarire naye naone ikanisa eria ase mama are goshiriki biamona seng'enjo orakora maya okora omoyo oyo ogendererete kera ring'ana tiga ring'ana riago ribaisane ase erieta ria kristo yesu twasabire na kwigina amina nche nomopasta jared oseko oyaro mbuya mono ikaransa gete abantu barwa asakorokwa eberege igorera primary nataka hiyo timu ikuje tuta tutafanya kidogo omomura nara timanyeti omomura oria omomura ori bwongige ng'ai ari momura ori bwongige onye koraa ominyoke mpaka asende shemu ako na timu naende etimu ene nere eria abarimu yaruga Eh, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nataka familia pekee kwanza. Wacha wacha wa, wa, kai ntakete abagaka murasuka sinini. Nyamemba sikoro kora sinini, sikoro kora sinini muratige family, sikoro kora suka sinini, kora suka sinini. Tutale tutura kwe bichaga ye family. Suka sinini. I think mwakorire. Thank you bwana Swabu. The rest of the members mtaingia pale. The rest of these members tafadhali mwingie pale. Abantu barwe berere sikabosia bantu barwe berere mpaka abang'ina moke mpaka abang'ina eh, bang'ina biara shem ndagete musike eberege yonsi pi bekera ini bosia lakini musike maega ake iga Abanto bebereka yaani eywo nkoroku magencho enusu. Mpaka nakumia omwa omwofisa nere noyo ara aa, nere agoteba arure ebereke, omonto onde omong'aini aconnecti oboiri korwa aria. Aya, Shem kuja mbele na familia yako, just come right in front. Inwe imo morairwe bicha, suka magega ake, morairwe bicha gaki, omosubati omino natagete gocha korora ng'a ngai, yes, that is okay, Mungu awabariki sana. Abana ba Shemu na omong'ina oye suka bosiongo gocha ase nini, abana baye baria korunka eberege na kera ase oboiri obwo, baria bakomoroka ng'a aunty ma uncle, mbaiyo, chikasini chiaye weka hapa mbele, chikasini chiaye chioka, chikasini chia naki bono erieta ri ya Rose, chikasini chia Rose mkuu hapa mbele, korunka na korwa aria ase sukama abande bare korwa maata, na korwa ase baiseke bamwabo barwete, ba yaani baiseke bang'ina moke bakare. Mpaka omogambi mano are gati abwo, this is okay, wonderful, ebicha yokomaete tware goakwa, eno na abanto abaya, thank you, gaki ba saluting. You can sit down. Abang'ina moke bono inchuo gocha, abang'ina moke Rose, beka eraini abwo na abaise moke. Abang'ina moke na abaise moke, get my, ntagete moigwe estatement yaye boronge. Tindateba bamwabo Rose, aba nateba abang'ina moke na na abaise moke. Noro abwo principal? Eh, mbuya mono, onwe na abanto bono mwebisire magega morochekaine bori. Thank you so much principal nochire aa, bono tingocha kobaa ribaga ase rero, egasi yasarekire ensa saba na nusu, nari na promise nare ko hand over gochia ekanisa lakini nanyorirwe ake. Mbuya mono, kora okoboko iga, baria bamwabo Rose kabisa baiboire endemete nango gocha bosia mpaka baibori baye onye baroo. Baria baiboire nere enda ime, inchuo gochia aa. Mbuya mono, ika teri nabwo tu, teri nabwo, teri nabwo. Thank you. Aiga ntagete just a statement from one. Rikondo tibeti simoirete erinde. Abaamate na abasani ba korera yane bwairire buya, eba egento ndabatebie baba one, Rose na Shem one, monyare goika omogaka oria korera ang'e. Eyio nere estatement ndabatigere, ekiagera bono omong'ina ore komorenda te, taiyo, ninwe morabe eriso riaye ria okomorigereria. Mbuya mono. Bataranda abaminto na abanto abaya, ikaransa. I think nakorire korwa abanto beberege bonsi. Rosi agoteba ng'a nabwate bong'ina rome. Chibono bosia mwakwa ebicha. Rosi agoteba ng'a nabwate bong'ina rome, iga onya koransa, ke daktari igo nsa ase ina, akai, kai ee narorire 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 omong'ina omonene igaa, yes. Eh bono nainwe mwa. Iga nari mwakorire buya, daktari notakeirwe gokwana kire bono tintageti okwane, amasabo oka ntagete. Abatware nkobaganiria amaya ase amang'ana aya iga, morende korera yaito, momotiga magega. Tata Nyasaye twawakire ng'a mbuya mono ase engencho obuya bwao bwogokumia, mbuya mono ase engencho rituko eri iga, emeroberi iga twagosabete otokonye korwa yagachagete goika yaikire rituko eri iga, nabo igo naende twanyebekire ase amaboko ao otokonye tonyokore buya, obuya bwao botoisane, na ekero abageni baito abare bacha, naende ekero bakoirana, onyare koba gokobakonya, orogendo rwao oruya ronyare koba rokobasa kera oyomo. Igo obuya bwao bobe ase enka eye iga goika twakorire amang'ana aya iga onsi buya goetera ase etera yao rigena eri Omwana Yeso Kristo ere Omotoori oito. Mbuya mono sana, ikaransa daktari. Na inche kwa niaba ya abang'inarome Roslyn, togoteana pole sana, monyare koba moko tokoenderea kobasabera goika ekero baranyoerie chinguru chiokogenda obogima bwa kawaida. Mbuya mono. Bagonkorekania. Ekero ekero executive secretary arengo mbachi na babo bono bankorekaniri. Abarimu ba Magena mwensi pia ni principals gaki nchibusia. Principals nimbaroche Gideon, abarimu baria bare Magena zone batari baigorera, chiprincipal noche nabo bara. This is wonderful. Ntwakura amang'ana ake just a statement 1 minute. Aba na abarimu abande mo KNUT secretary nabatenia twanyorwa kesaria esuguri bagosomera semu ari Magena zone ose division omobisi oito bwa chisemi Mr. Abina amatanga are sobo nasaba ribaga naki nasabera rikonde eri barimu ntwancheti koirorera pole mwalimu Mr. Abina is with you ntwarenga amo isonde and the other day we are very sorry for you to lose the mother. Nje na Abraham Kamba Kamorebu omochea basoni omagena division ase KEPSA naende esecretary ase Kenyenya lakini chibesa chietu ntwarurire rusia tutenenia. Asante. Mbuya mono abarimu bono moikaransa chisemo chiri basuka busemo akwebicha. Rusia okorora ng'a baiseke bamino na abanto b'engencho. Karansa bera aria line bera abwo line eh. Mbuya mono naende mama bwate ebicha ya omong'ina koboko bakona gosiba iri na abanto abaya kora okoboko iga. Thank you so much. Karansa gaki kamoranche. Tagete koreta bono esukuru, I think that's the only team natigiri. Esukuru. Now that principal is here, wapi deputy wake? Deputy ama mwenye anasimamia hii team atuletee wanafunzi haraka haraka so that tumalize. Mbuya mono sana mwalimu pole and the family ase ogosiria omoibori omino aiga buna twacha ase esukuru ntobwate abanafunzi baitaria eboard noere amo na abarimu iga abarimu are gocha gocha iga ase omwarimu are twakwa ebichamo erinde ebe buya abanafunzi naende moche gocha nkochi gosaba ng'a ntwanyorwa ase chisababu gete iga ibere isato ribagonya rigotoka abana aba bakubigete bungeke mono ekorasi mbachi goita shemu mambi. Mbuya mono sana. Ndete korangeria bari be board baiche gocha motwa iga erinde chiakwana ring'ana erimo korwa abwo pastor oito bwa station no arachi gosaba tomana gokora. Board na PA tafadhali mkuje mbele kama mko. Mkuje wote. PA na board. PA ndio tumesema tuje hapa mbele na mimi wacha niseme pole ase familia mugakanya chuba igenteke ne togotiga ase familia yega obaremereri. Mbuya mono. Mbuya mono ntoliko kwana twes bono mono uri ogosaba mwateba. Tiga tusabe monene Nyasaye tata ni mwana moiko mochenu twakorera ng'a mbuya mono ase omogaso ekero twachire ase enka ya oprinciple gocha koba abaremu gotogendete amo nomoyogo iga togendere iga tokore buya ase obuya bwao na ase eritera Yesu nasabende kwegena. Leta abarimu. Board mutaweza keti sasa. Abarimu toche gocha motwe na ntitwakwa ebicha. Mr. Shems ukagocha motwe na no mwarimu oito no tore naye iga. Yes. Nere staff ya igorera abande twabatiga sukuru ase engencho ntware gosieka sukuru igo mwarimu pole. Thank you so much. Abalimu, we want to thank you so much. Ningependa mketi. Wanafunzi mna chorus moja peke yake. Haya, anza. Kama kuna mwalimu anafunza akae na watoto. Mtaweza keti sasa familia. Simama upande ule. Joash. Lakini kabla ya Joash, wapi ile kwaya inakuja? Ntagete Joyce acha akakurandi saa 8 kamili. Kaenda ile itaika 10 no muntu mung'aini are. Makarana mwezeretie samari. Just 2 stanzas. Dunia ndogo sio kwetu, tuwasafiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Dunia ndogo sio kwetu, tuwasafiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Mateso yatakoma, na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Omurana narageti bungige munyambu tumaithia sagenda guchi. Tunapotengana na ndugu wapendwa wetu kwa huzuni, wengi wakosa tumaini ya kuonana Turesire mbinguni. Tunapotengana na ndugu wapendwa wetu kwa huzuni, wengi wakosa tumaini ya kuonana mbinguni, ya kuonana mbinguni. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, katika nchi ya amani, katika ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudi na amani. Mateso yatakoma, Mwokozi. Tulete Joash na tutaleta kwaya zingine, alafu pastor ataingia. Tumemaliza, tumebakisha tu Joash. Tumemaliza. Batambia bakonyegera. Bwanchie omoire transport ogokiu sana. Nyangi ya yunuka nabo yatakeire eratwara omogoko buna oyo twagosa gose yes oratake kobajoini gwatenga nabo ogojoini bwancheire oyo nomoyega bwa omoerio oyunuke ekorekana erabe ph oyo nomoigwa onyachuba noe nyasaye akamotoria Sebastián gwethayarisha gocha buya mono sana intagocha ntebesei ntebesei nte abaigu barangerigwo na omonto omorito achetire kitigakwane na omonto omuyare na omonto omoriri endugu yane kwanangerie tauna korwa Mbuya mono sana bwana chairman inche niongo Samuel omwega oyo nyagokwa lina lete bandogete ekiagera tinakinete buya omong'ina konyokwererwa abana naende bakarora ng'a kero kende eriete eri erio orasire orasire kagera nkaboka konye watu wametoka igare igare ikagera nenche tinagwerete mbere buya mono sana asante buya mono sana okwani nyokorume naende omwae gento rende agotwera matense sina omwatebi mwasa abana batebore arume unachangerwa gataira gionsi ai so noe mia tano ntagete pastor evangelist sorry evangelist choice anagwetarisha omorisia atimaeti kwaya kiegocha gokaribisha na bari babwate chinguru echio bono maete igana rinkorete bono na igona atebiwe ekegusia bagakabantebia ng'a omonto ogotigerwa omochie akorwa chwashi naende moroche amaridadi naro ende obotagete obokorero oche washi mwarorire obo motagete obokorero oche wasi buna inche nintagete igo napuraire nabaratake koreta oche washi nainwe moroche amang'ana mbuyare nomochie onyachu bamuroche aba bono tiga ndangeria abanto barwa watu wametoka central kama wako hapo Kiambu kama wako tafadhali wasonge mbele hakuna oh unajua tulikuwa tumeongea kikisi sana toka mbali wacha nipee dakika moja tu Bwana asifiwe. Nao pamoja tumeleta rambirambi zetu na muwe na amani ya Bwana. Mungu hii ni timu gani mkuje mbele hivi hii timu eh? general general friends wali banyorugocha yeah thank you so much Mungu abariki sana igo no bare naenda abaigwa aba ba Thank you, wamepigwa picha, sijui nani mwalimu enda mbele haraka. Okay, tulete familia ya chiae chikasi chiaroda na bana baye mweshimiwa no utagire koba kasi ni aroda uri gose kuri mache goro mung'ao iga karora karumuri na chief buya aba n'aba cousin chia these are the real brothers and sisters. Songa mbele kama mko hapo nyuma, najua wamekuja wamewaacha huko. Abamaete omo tigakwane gaki jwachise chiari ng'anga oyomo ogokorwa statement oyo ngamone Abakwanire mbuya muri mwensi iga mbuya mono sana orokoro nerwarimire chintisase nchirigoti buna chiatigara ororo abo chinyore ekanisa chichiutauti iga muri ona nabo koendera gwoka muri tokoendera gwoka ekanisa bono gendera ororo ase mogoutauti iga ekanisa egenderere buna omong'ina agenderete omong'ina yunuke mama mbuya mono. Korera chianya chiba chirasiko gocha mono chigocha iga mubekera ine amwakwe chikorera chianya chiba mwensi bono nchwa nchwa maete ebinto mbire mocha mwasinya mbuya mono sana ono mwishiwa kora iga ibaga tumuro nawe statement mwishiwa aronde gandu asomete ko mbuya mono mbuya mono oyo no moigwa inture chikorega omwana ominto yunuke no are iga iga oyo oyo nere okonunyuma oyo naende akoro kuyunuke buna marehemu oyo osirete gaki mbuya mono mono obitera gokwana nagotambwire omwana ominto omone yunuke. Mbuya mono mbuya mono mbuya mono abana bane mbuya mono korera nonya gwatigaire abana mbaro bagosire tiga abana bakoberera ang'e bakoerongori onyu inche eki nakio kangotigaga. Mbuya mono kijana okindo inche ngoro kwa Peter Nyabuto Mari onde korwa ari omosaria nakabeire omokansela korwa 97 ngakora obwa MCA 19 2017 igo mbuya mono korora chiane pole bana bane pole oria roda no moiwone abana ba minto otakonyara gokwana siasa lakini tindokwana siasa iga mupalikiwe next time mugocha sa gusita kwana gocha mbuya mono mbuya mono mbuya mono bono sa familia something you wanted to do ntagete kwanda ove program naminyokire sana ensana nerigerereti kanisa nere koirete eke emirongo etato yatokonyire mwisi ntagete obwate rikonde eri ekero nkwanda over to you naende nabo nare goteba ng'a abanto bonsi natemire sana goikerani chikamati chionsi nabairi ekero nakwebake bono aye nabwate record naende nabo amatanga ya omonto ochire emiaka emenge akogendigwa igo tabwati story nyinge setiga abasini sana chikamati ichi chiane chiare goteba korwa aria ng'akora eke mbiri gokora igo setiga abasini naende mwaka nyachuba Mungu atakubariki na hawa watoto wako. Ntagete kwa program ichi kanisa as we continue with other things. Mbuya mono sana ase eng'encho ya master of ceremony tatemeti gaki gwatemire sana nyasaye agoseseni naende nare koira ribaga eri mbatebi abaminto mwensi pi abamura nyasaye abaseseni ase eng'encho yokoba abaremereria naende remereria enyangi ya omonto yere enene kobua amang'ana na nchara teri goita omonto rituko erire naki erimo mbuya mono ase eng'encho ya oboremereria bono iga ngoremereiri nabasaba amabera ng'a mbuya mono ase aywo. Bono Yondonka Mbuya mono yaikire ensa ya bene ensa enchenu Korwa ase ekanisa. Omong'ina oyio nokeratera abo nabwo abashiriki abatang'ani baruete mokomoni bakareta ekanisa ase engera. Ete. Alafu, buna agenderete esabari y'obokristo, obeire ogokora emeremo ya Nyasaye ase chidepartment yao ao, agotera ekero yachagete, eyachagete omwaka o 1998, noare ekwaya ase emiaka eye yonsi mpaka goikera iga, na ase ekwaya, obeire ore omosemi ase ekwaya chi bwa ekwaya eye gekogera ekagenderera mpaka buna yaikeire iga. Igo bono omong'ina agasirete ore ase ekwaya, amatuko amisi ase ekwaya na amatuko amake sana, ang'e emetienyi ebere, nero ndoche atatere ase ekwaya kanisa bwa omong'ina Yunuke Basweti. Mbuya mono. Naende chingaki echi iga nkonyora tore chitribute korwa ase abachokoro baye. Naende nkobakwania ase omogaso one bwairire buya. Omogano omwagokoro, Yunuke wife at Kerongorori, Bokimonge sub-location, to the late Mzee Ombula Nyabo. Sister to Agnes, late Mola, Teresa, and Nyangweso. Kolera to Bin, Samson, Jacqueline, Yobens, Mogaka, Oluta, Ongundis, Keleus, Makangas, Omwelis, Omwenos, Nyagokus, Ndalelas, amo nabande. Education. The late received her formal education at Kenyenya Primary during her early education. Marriage. The late married her loving husband, Nelson Nyachuba, in 1959. Together, they were blessed with 8 children, namely the late Owel, Nyanjama, Nyata, Melen, Shem, Belus, Jane, and Sala. She was blessed with 29 grandchildren and 7 great-grandchildren. Work. Mama Yunuke was my grandma, my grandmother, Yunuke Basweti, was prosperous farmer in all types of crops, tea, coffee, maize, wimbi, sweet potatoes, among others. Christian life. The lady was an Adventist by faith. Her spiritual journey started at Mukomoni SDA Church. She was baptized by Pastor Joshua Nyakeriga in 1965. She later transferred to Sengera SDA Church, where she has been an active member. She served the church diligently in various capacities, namely deaconess, doctors, and the church choir. Bona asoborwaire inataka mochoko waye. Okoroku Tundra abasomere okone barengenere. Okay. Sickness and demise. The late Mama Eunike enjoyed good health throughout her life. She, however, has been unwell in her sunset years, which necessitated her on and off in various hospitals. She visited various hospitals in Kisii and Migori. In 2011, Mama Eunike was diagnosed with leukemia. She has been attending clinic in Nairobi Hospital for the last 14 years, where a significant improvement was noted. On 24th May 2025, Mom felt unwell and was rushed to Ram Hospital, where she received treatment and improved significantly. On 9th June 2025 at 10 a.m., Mom lost her fight and rested peacefully. She died at the age of 80 years, leaving behind her loving husband, 7 children, 29 grandchildren, and 7 great-grandchildren. Alafu yokobwati nero okorwa omogano bwo bachukuru. We will miss Grandma a lot. Grandma, like a mother, for years we've moved around together. He made us who we are. In his arms, we felt safe and protected. We will miss her, and we thank God for the time we share together with the best grandma in the world. Twaikire ensa ya bene tokukora ibada y'omwerio yoyo minto yunuke basweti chingaki chibono ningani abarandi abalisia abarayi b'echikanisa bonsi batenene abalisia abarayi b'echikanisa abarandi bare gatigati y'omosangerekano gaki komoranche tenena. Pastor Matthew nagotambwire ninchugocha ninchugocha abarandi more baiga abarayi b'echikanisa twensi tosalute Pastor Matthew atusabire nchoyo natenena bosi bwaino n'omorayi bwe omorayi bwe ekanisa ya Sengera Marieta Gladys Joy. Turasaba igo nare kubaburia samabira Nyasaye munyakerugo kwarengasa master of ceremony obaremereri mwarwa monene mwarwa n'amasikani ase omong'ina yinu kuraire naende nabasoroire moremereri koigwa ring'ana ria Nyasaye imoteba ng'ayereria Nyasaye omuya wanoya amachora yabekire kifikitori mate toigwa ring'ana riaye ntoko mwakeresa ng'a mbuya mono tosabe bono tata Nyasaye ring'ana riao nerieng'encho ebi byonsi twagakorire na biete ring'ana riao tirigweta unagwatebete igoro nense na biere orende ring'ana riao naritenene kare na kare bono ntogane tikoigwa korwa ase omonwa oo gwetera ase omosombo oo ekero ogototebia igoro yabararire koyo turi n'omogoko mbasesenia batimobete korwa bono bamoirogete omone Nyasaye buna omong'ina yonoke bono twakorangeirie ase eng'encho ogosesenia abanto bao n'omorisi omogakanya chibana abana baye na abachoko ring'ana riao ripenye imase ebirengeri biabo erinde ribare migwetania abasani babo bagendire na korara chinka chiabo twasabira ase erieta ria Kristo motori oito amen. Naende chingaki echi iga tore obotoereru toigure eng'ana ria omonene korwa ase Evangelist Joyce Mwango. Tigamba kwani mwese asirieta lya Yesu mbia mule. Kila mmoja nipungie mkono kwa furaha. Haleluya. Mungu asifiwe. Ono kerese nabo kware kuna ku naye manya. Bone sako ya ikire tugukwana na Nyasaye ancha. Chikwaya cha chambia mono sana. Na wanya bande muratera. Mtulie kidogo nitawapatia nafasi kidogo na motera none stance ya mamwikaranse igo please ntobainyurete efamily pole muna nteneine iga gocha ase more iga muna mwamboria ng'a tiga nchiche naende nabo nacha abo magwo minto naikaransire aria bakesi orori yang'irire ng'a mwana kiaye lakini rende nabo bikoranyarekana kiagera baba na omonto omonene oikae gwa maskani ekwaya Nyambu nwa abasani bane ntabapatia nafasi ni lazima muimbe wimbo moja tu ekero nakorire ebinto biteiga tulia tu kidogo ntawapatia ambia mono sana ende narorire biyo omokungu ang'ariganiri chikanisa chionsi mwarabeka abakungu baraba abarai mogotochaya ng'a ntobwati kende torakwane ntobwate naende naende amaene naende nabo ntagete gotaba ng'a bagaka abanyasa abasenie ekero omong'ina are gati yaino ebinto na ebinge agokwana naende obainora otatiga bange mbari gwancha abakobuka ekimayo ng'a twabatigire ense twatwekeire igoro bono bono tiga Nyasaye abasenie bari mwensi mwacha amatanga abasani bane na abange narorire masana nabo naigure buya ase okobaigana inche ng'eni omong'ina bono bono mokire tagete ntere stansa yamo nekorosi iga andusie obwabo omobere nkwane egento korwa aroro Nyambu mobe yange ekero nkobarangeri mobe tayari munya kubeka ebinto biaino bwatokange ogotera oku ntere iga andusie obwabo omobere gesi orori arang'irire erinde nanche ndatera nche no omwana kwayande naende ninyanchete amatera sana ka tebange egento eke bekango tatagaiyache. Shinda majaribu. Torwa tokore, tosabe. Tata oito ore igoro, bono Omonene toe chinkoro chi'oboremu na ogosemeria. Bagakwa, akabua amakweri naintwe ekero torabe abegenwa. Ina toboke korwa ase chimbeera togotera ogotera okoyia togende nka tochie gotimoka. Nyasae tokore tobe abegenwa. Abana ba Yunuka atigire, omogaka oyo otigaire, Nyasae oite ekiagera omong'ina noigwe engencho mono, okorenda omogaka oigwe buya ekiagera intwe negesicha ekiya Nyasae kiarure ase amaiso aye, omoe oboremu boisaine, Tata bw'emeganda arie endagera akoganya aye Yeso. Bana baye basesenie, kera oyomo Nyasae nabachukuru na abachukururi. Ring'ana eri nkoreta ritoseseni twensi, erinde Nyasae oito nkeigwe Aye oimokereri gugore bako nesiko bikoiranere. Gwancha kwao gokoreke ase erieta ria Yeso Omotoria. Amen. Bono ekero tore ase ense abana ba Nyasae, obogima bwaito nobweng'e. Akera Nyasae mbuya mono buna kwaboka mambia, ekiagera nabo oraboke korwa mwao naende toi. Eranyarekane ase amatuko kwamenyire, Nyasae agotimokerie nonya nase iga egetii eke. Lakini Nyasae oyo, oyotoeire obogima, oyoretete yunuke. Amang'ana intwe rituko erimo, inatorare egetii buna eke ne. Eke, tobasa gokaba ng'a nore ase ense eye amatuko obwate nameng'e mono. Egento otagete okore gioka, bwatana na Yeso Omwana o Nyasae. Ekero. Buya, inche tinyoboeti natebie abana ng'a emeremo nakorire, nayekorire. Iga monto taiyo okorera, kondaire chimioro igoro, gento nkeiyo, ise ogotigara momoe ebesa abeke omobuko. Onye ninche ngotigara mong'e ebesa mbeke omobuko, bakaba mura montirimbokerie monyong'endie, egekogera nainche natigaire. Bono abana ba Nyasae. Nkeiyo togokora. Bibilia iga egoteba iga ase egetabu gia Isaya hamsini na moja, ekebungo kiaye isato, ntotagete torasoma. Nyasae iga agoteba ng'a naremie abanto baye. Nyasae tari gochia kobatiga efamiri eye. Nyasae nkobaremia are. Omogaka nonya omwanchi ogochiire. Omari ng'a emiaka tamanini akoorire, nakora sabini, onyorire ebonasi y'emiaka ikomi. Bono aye tware gosaba okore emiaka ishirini na tano, orarende abanto bao, orabe ororo, erinde Nyasae oito agosesenie ase omogaka are igoro bagondo. Nonya omong'ina ochiire, igwa bukumu negoteba, Isaya hamsini na moja, Ee mama. Abumoe. Aye teba mama. Amariko agoteba iga. Amariko agoteba. Omonene naremie Sayoni. Nyasae agoteba ng'a naremie Sayoni. Naremie abatigarete. Mwatigaire. Nyasae nabaremie. Nonya mong'ina taiyo, omogaka nareo, abana mbaroo, abachukuru mbaroo. Tiga goika abaremie. Narosie ase aye abete erooro. Eden. Bana ba Nyasae, gento rioka nagokire abakungu bande banyuometwe kare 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 19 nyamioro kaa chini mong'ina atana komanya ng'a mwana ngochia Susana ikomi na emo ekebungo ibere goteba ng'a okiona bierea biaraitire abanto chingere oborimo gose obomaene aye konya ekero nchandegete nonye Notegererete, nobwate amatabori na enkoro. Monto karete eyang'a nkomabeire buya. Aye, Nyasae tari gochia kobatiga. Korire nomogaka, goika morusie egesambo, goika morusie egesambo, ekiagera buna mosibegete chinegita chiga chinse chis, ekiagera buna mosibegete chinegita chiga chinse chisana isato, sana isato, onyore nomokungu konya okonywa amaruka angantora. Ngento ki tware gokora iga? Ebibago bonsi. Bang'ina mbuya more ogosaini. Notegererete? Tagotobera ritungo robarasa ng'a gesa-gesa gwaka emechie emenene. Amaene ekero nkorua igo ngokumia ng'a inee, inche ndusie kende gekonye efamiri yane? Namaene gosaba ase oboronge ibero ritaiyo na inche onkonyire. Notegererete? Bono Nyasae oyo tokorandia, Nyasae bw'obuya, iga agoteba ng'a abanto bache, Mokungu onde bwensi onyuometwe, ore na imani na mosacha oye, goika asesenigwe ase enka yaye. Aleluya! Goika asesenigwe, oratige abakungu amakanga ase amapang'ana are ense, ogokumia omogaka otakaumerete omokungu omobe gaki. Yaani okona kong'esa amang'ana, yaani okona kominyoka emechi, yaani tana komanya ase ase abange abete, tana komanya ng'a abana nkorwa bare esukuru, ere egento ate Amaene, mong'ina oyo tiga toramotogie oyo, oyo nomong'ina omuya Nyasae. Teba, Kwaikire oo. Enka yaino nebe buna omogondo o Eteni, omokungu onyuometwe amachoge. Ndoche gotokorwa machoge kwane namaene mbuya. Basogete bono onde buya. Aye nsomere amang'ana ayio. Tegerera, ekero okonywa amarwa agwo kwa. Abang'ina baria, ekero okare kogenda kona koyoba matiga. Ee, moboroche ekenyoro. Abataba, Ande onsi taiyo akaragaya, oyo orakore ankere ase aria, nonya obotaka bwarenge oo, tata noo are, akobeka okoboko, orusie obotaka nabio gocha. Nkio, inki okorigia eke? Mbagaka ki abwo okorigia? Omonto nkorwara ase enka anyorire, ngete gokwa omopa, neba no. Day one time Nyasaye nakore ebikone, na ekero arakore ebikone utaona mkono wa Mungu. Haleluya! Korandia tari Nyasaye obwate amang'ana bibiti bibiti, iga abwate amang'ana 100%. Ere agoteba ng'a tagete gogoseseni, hakuna muntu atakayesuia. Nachia goeta iga aria ase akorokwa. Ekero naikire bono, naikire tono, nyagitari nero korwa moino aa. Narora omosacha onde ogotera, Oh, omogaka oria akare ebarimo. Ekero nate nachire iga, mana koigwa egento kegotarora, onde taiyo oratange enemba yane. Namanya kobora naki gose agatengeire. Omogaka borio okobugia amagoro ng'a kakaka, nabora kakeke, Omogaka oyo tatingogetie ane amarwanyi. Kania esani yao yamosoa, otebe ng'a nyarire gogosesenia, eneema yao monto tagokora gento ki? Tagokoura. Bang'ina mbuya more. Omaete ng'a ase abana Nyasae agoseseneti oiborete na baba noo mbatano, akame okogenda kare America gakorusia obosooku. Noigwete? Amang'ana ayio oyokoyakora Nyasae. Na otegererete. Mungu aria echoo, nere orakore amang'ana otarengerereti. Bono Bibilia iga egoteba ng'a Yeso oyo tokorandia, bogima obo nobweng'e, na togende ase chimbera, lakini amatuko kwairwe yakorire emeremo. Amatuko kwairwe mogaka, onye Nyasae ogoseseniri Korera amatuko aria Nyasae akoire emeremo, ekiagera mambia nabo orakore gento ki? Soma ange egetabu kiaye korwa mama inye, kebugo kiaye soma, soma ikomi na inye, inywe bwango. 4 verse 14. Yaani igo okagete ng'a noro, you are not permanent, tori permanent, aa igo ore temporary, mambia nkorwa oro Nyasae omagu inche ngogotebia. Egoteba iga. Egoteba. Inwe timomanyeti ayarache abe ankio. Barabwo takona kwegara ase. Mambia tomanyeti ng'a nobobe rende huwezi kujua kama utafika kesho. Na neinfagiti orarore emiujiza, miujiza ki? Onye gakwanyorire takwerorera abanto. Nyasae onye ogosesenirie ndimbara. Abanyiti ogokumi nki eke? Nyasae inche tochi gotara nabanto iga inkumi naki omonto buna oyo obwate chibesa tare gonkonya ase otanywa buna naki arire iga gaki. Nomaete ng'a ebinto kwana komanya bo. Omong'ina karatige ebuku eyio, karasome ebuku y'emereng'anio, kara karandorera 21 ekebugo 26, Nyasae abanto nabang'itie ense eye. Ng'a Inee, Nyasae otoseseniri, oyogosoa egesieri eke, moemia takomaramara buna omoroki, Nyasae otoseseniri. Kegoteba, Ntobasa kwereng'ania chingaki chiria tware koria chinda, bono Nyasae onye otoseseniri, tosesenie abande ase erieta ria Yeso. Nki eke bono? Karache omango. Egoteba iga, Naki egoteba? Omonto omong'iti nigo akweganeria. Ng'iti, ere atagete abana baye basome, ere atagete agache buya, ere atagete aragere buya. Aye, Nyasae takobwekaini. Notegererete omong'ina? Aki Nyasae takobwekaini. Mbogota aye, Nyasae kagoseseniri, abanto ekero bagocha tiga ba. Oyorakore amang'ana ayio abe nomong'ina. Baete omosacha na bakobeka rikomba rikoigwa omosuse. Eke nakoakwaria, ki naki giakora obosani asende? Gose naye naganye? Inse agoteba iga. Etari gochia inse aye bwe. Onye kore omonyene oboronge, bakabamura. Nacha konyora abamura bori gose nomosacha. Bono nkoboria abana ng'a mwariete baka omogoko baminto. Ntagete mbatebi iga, Shem, na abwo bamino, omogoko ase abanyomba. Notegererete, tata bw'abanto, tebasa konyanya ebere ng'a obwatanirie amaino. Omo. Kobamanyera ng'a nabasacha abaremu more, ekiagera onye abakungu baino mbakomoa ogoaka esabu ng'a mokungu oyo tatageti arende tata. Bono igo ogoaka esabu omonto ogira abiting'ina okoiborwa kw'amanyinga ng'aki amanyinga akoba amarito. Ira arwarete akanga gonchiera roche. Abakungu bande bagokagana amachiaso. Omomura one. Ebibuyu bine, okoumora ng'a pupupupupu. Omokungu oria akoboa, agatama ataraserigwa. Akamanya ng'a ocha kobwatwa igo nkobwatwa buna esoni. Na inche nkandora gose omomura oyo naroche gose gatwereire. Nkanyora baba nomogima ataratwerwa. Abasubati aba, tata bw'abanto, ogerire mwachire aa. Intagete abe nomogoko, nonya omong'ina oyo ochiire. Mere Soma, soma. Emereng'ani, aa, twarure abwo inche ndwete oo, aye ngon Emereng'ani 23, kebugo kia 24. Mogaka oria ninki atagete a, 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 ng'aki Ise, abamura baria, ise, ise, ise bw'omonto omonyene oboronge. Egoteba iga, Ee, mama, kono Ise gokwa. bw'omonto ere ore omonyene nomogooko omonene. Karakire igo bono, ise, tata omino oyo oboronge, tachete koiba kento ki'abanto more iga smart. Iga aria ebinto na mokaye bagochia mogondo, kera nasome orochia aria. Obotaka mbori kende, nabo okogenda mogondo ochandeki, ochandeki, banto baseke, banto batebe nkari konyara, lakini abanto bakogera tonyare nabana. Watoto wetu, ninwe moragere tonyare, ntosekererwa Toegwe ekerogo ase omosangererekano, ase engencho mwabeire abanto b'ogosemerigwa, erinde motokonye buna abaibori erieta ria Nyasae ribagwe. Aye, ise, omogaka, buna omokungu ogo agotiga, ntagete obe nomogooko nabana aba bao, ise bw'omonto omonyene oboronge, iga akoba nomogooko, aki eki gioka na morusi gio ako atakwana furaha. Ise bw'abana, kwana mama nkwanere. Ere oyoiboire omwana omomura omong'aini nagokigwe nere. Baba, nabo okoibora abana batano ochie kobora ng'a noyo nere ne chinsa irenga twamoiborete oyo. Omokiro oyo noro iga ng'a notogete asinde. Tari bobe. Amaene ase abana bonsi bi bana koreng'ania. Ise. Ise bw'omonye igo ntagete abamura aba, ise abe nomogoko. Ere oyoiboire omwana omomura omong'aini, oyoiboire abamura abang'aini, iga akoba na kere ki mama? Ee, ritabi yaye teba. Tari Ere omogoko. oyoiboire omwana omomura omong'aini nagokigwe nere. Genderera, genderera. Yateba ng'a bagokie iso na nyoko, tiga oria okoiborete akogokere. Haleluya! Amaene gaki, ekero rionsi oiborete gwa, igo mbaete inche nanyora ng'a okoibora oko nakorokwo gokare bibi tibaba. Nakorokwo to, togoka mono ng'a kwabareti, nabo okobareta naende bagosibia obororo bw'eng'ente. Yaani mokamomura nabo aragokani ng'a tori gotogambera, kwabeire out of fashion naende kwagotire bongo bwao mbori go function. Naki oroche orakore igo ogokogosa egaki okoba. Minyoka baka echo ogende osabe ng'a aye Nyasaye, ekero ntabwati bongo bogo function lakini asore obobui mbogote ki? Mboroo. Ing'a amatuko nkomenya aa, ing'a oboremereria mogaka tiga ngotaba okoreta mokamomura oragere. Abang'ina, mbuya more, gambera abaiseke baino, mbagocha nobogambi ase enka yaito. Otamanyeti ng'a mogaka nare enka, naye obogoretie amang'ana onsi ogetweka. Nomoiseke nere agotebia mokamomura ase 1 to 7, oruge abwo omanye koenda epoti inga ogende ere ndebe, akorosia echabati ogokaga nogoto gwenchogu. Bono ochia kobwata. Gaki mang'ana ki aya? Funda kogenda bwoye, oretere ng'ina biara omorembe, okwomana kwabora abanto baba nomogooko ase enka. Oborimo gose omaene? Tiagotoretera stress ng'a ng'a bono nabo okomobundisa nki aye kwagakorire? Meremo ki gwagakorire? Bono igo ore ritungo orabarasa gose naki ore? Mokungu ogotebia omoiseke, Ikaransa. Buna omoiseke one namotebetie ng'a, Ikaransa nkworokie buna endagera ekorosigwa, erinde omanye ng'a ekero orachibwe oo ng'aki okorosia endagera. Nonya na omosacha ogo tari mogochia gotiemana ng'a naye nayerosia. Mogaka tari okorosia endagera, mogaka akoreterwa endagera emesa, mogaka iga agosibigwa, omogaka iga akoegwa omorembe ase okomenya na korengereria asomie abana. Notegererete? Bono noogorete chianga chingiya chingiya, lakini esabu egoitete. Igwa Bibiri buna egoteba nkore. Yeso kagotara, nabo amanyete ng'a amaene Abanto mbanyore obokong'u ekero barinete ase emeri. Bono gagoteba ase egetabu ki'Ogokora 27, kebugo 25, etigare eyemo nkore. Iga agoteba ng'a ase amatuko aya atigaire goika toremie emioyo yaito, goika toreme abana ba Nyasae, ekiagera amakweri aro ngocha are. Nonya naye ngokwore, nonya inche ngokunde. Gento nkeiyo ense eye, motagotiga ebitina nkwani. Nki bono tokoborani gakini? Nabori nonya mokamomura ominto ng'a gaki osoe kobea iga ngokobanga endagera ng'a tindi kori, igo onyigotete, nkobora otare koria oo ochiere abwo ogende mogondo, inki okogirera baba? Ebi biatokeire obokong'u igo nabio okogira? Otagosoma. Egoteba iga, Ase ayio abasacha remia chinkoro Bono chiaino. igo nare goteba, Tata ominto, omogaka, koranche omogaka, igo nare goteba ng'a nonya gwasiriri baba, nonya gwasiriri omokungu ogo, bono nare gogotebia, remia enkoro yago. Haleluya! Remia enkoro yago omogaka. Mokungu nomuya sana. Tiga mbatebie omokungu. Muntu anaitu mwanamke, wacha nikuambie mwanamke ni dawa kwa nyumba. Nonya abagaka mogotoita ng'a mori kotorora buna tore. Nyasae ore igoro tiga ngokani ng'a aye gochaka buna okorua onchore ebao, kwani omokungu omoroke matamu buna mokoruga. Nataima tara ng'a nki bare okona kondokera omong'ina, inche tindi gokomong'ina, ndoke matamu omentere chiponga point omobere, nki eke bono? Eh? Nki bono ase orori ki ekoirete bono estyle eye okona kondoka omong'ina, inkogota. Ndoke matamu igo nainche nsmile buna etoi baba. Inwe abasacha. Mama rutia hapo, rutia hapo. Ase ayio abasacha remia chinkoro chiaino. Bono igwa Paulo gagoteba, Ase iga abasacha, bono egento mogokora, nonya mwatigaire abande mobwate abakungu abande mbabwati, bono remia chinkoro chiaino. Ekiagera ninde nokwegena ase Nyasae ng'a nebe buna natebetigwe. Bono nkobere buna Nyasae atebete, Ense y'obogima nobweng'e, takona kogecha abanto, kwania abanto nario orabe moyo. Kwania omosacha ogokogoserete, motebie nkwangoserete, lakini nakwabeire ase erieta ria Yeso. Haleluya! Abagaka totebie ng'a ase nakomocherete, toaberane abana baria. Bamura baria baminto Shemu na abamino baria bande, timamaeti marieta a Shemu naika gorate. Enare goteba ng'a amasikani amaya nayokoboka mambia kwani bw'abanto. Tata bwakire, kwariete kende? Atebe yaya. Bono keria nchete koria, moe omaete naende tiga mbatebie abana b'omogaka. Nacha konyora ng'a ebesa neriogo. Etongoro, kani norwara koroche etongoro okogwena. Omwana one agacha Renmeki ekero esukari yang'agete miaka yaye rire ebere. Chani nyigwete ng'a nkobutoka nde. Nyasaye bagontebia ng'a ng'aki ng'a nkaigwa oyondendete ya mokamomura ogontebia ng'a Kevin ochire. Nkagororoka nkabeka ekiagera nimaete nkong'are. Nkagororoka nkabeka ebigoti igoro ng'a omwana one mbuya gwachicha ntarabutoka gaki. Inki inki gose kwande ogontebia mama gochi go esukari ekoria iga bono yaya tiga toro akaransabera. Ekero ansabera akora akarusia eributana akang'a. Nkabatebia abanyagitari nagwenire tiga ngende ka. Tiga ngende ka mondikere amariogo nche gokora gento Baba nkabora Nyasaye ndoche ebesa nkogweniere omonto. Bamura baria, baiseke baria, kamoranche tata taborwa ebesa, ekiagera ebesa nonya ere ritina ribe, naende nkogweniere ase erieta ria Yeso. Soma ekebungo ki'omoerio. Ase ekebungo ki'omoerio, 14 verse 3, egoteba ring'ana rire oo, Abegeni ba Nyasae, ekero torabue amakweri, ekero torabue Yeso ekero arache, tutaimba wimbo mupya. Nogotera okwo igo koraterwe nabachenu. Haleluya! Ee bono, mama stand up, kwana amang'ana ayio nkore. Ebuku nateba ng'a Revelation egesongo notaigwa. Getabu gi'okomaanoka, Getabu gi'okomaanoka. Abachenu ba Nyasae baria barendire okwegena, batachieti kobwata amang'ana y'eriko, bachenekire ase Yeso, igwa amang'ana barako, igwa. Mama soma. Barabwo nigo baare gotera ogotera okoyia. Bagaaka baria bane emerongo ebere na bane, na abare babuete, bagatera ogotera abana ba Nyasae baare gotera ogotera. Okoyia bosio bw'ekerogo ki'obonene, na ase obosio bw'eng'iti bwe ching'iti chiria inye chire moyo, Kabisa. na ase obosio bw'abagaaka baria, omonto onde tare Tari ore konyara kwegera ogotera koria otatiga baria chilifu rigana erimo na emerongo ene na inye, ababoretigwe korwa ase ense. Genderera. Aba nabwo batesoetie ase ogotacheneka nabakungu, ekiagera barabwo nabekungi, naende bagotunyana emanwa y'eng'ondi kera aase ase akogenda. Aba nababoretigwe korwa ase Mwanyabanto buna ogotongorwa ogotongorwa ase Nyasae, na ase emanwa y'eng'ondi, na ase emenwa yabo, borimo bonde tibwanyorekanete, ekiagera barabwo tibari na komocha. Haleluya! Amang'ana ayio naro bono atagete atigare asore. Abagaaka baria emerongo ebere na bane, ching'iti inye chitenenete mwanyabanto, abaigo ba gotera okwo abana ba Nyasae, ekero torabe ababui, banto bagocha gotoegeria matera mbakoboa. Iga amatera toraegere nemanwa y'eng'ondi. eng'ondi ase Yeso aragende na intwe nabo togokora gento ki? Otakobwatoka oborogi, inki okorera? Otakobwatoka obotomani, naende inche nabora naki Inee! Amakweri agotokora, naende igo nakumia abanto ba bono. Tata omomura onde akandini gocha ogembo, igo naondoka omagwa ominto nkaondoka ngakunga kenda. I, i, e, inche nkagete ng'a namakweri agotokora, nkaigwa ng'a mapensi tokore, aba, nkaondoka, nkabora gaki mapensi atokore, a, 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 Inee, abang'ina, abagaaka, Nkaenda gotebia Matara ng'a amapensi ngokora are abanto. Naki bono egento keria giatera iga? Emanwa y'eng'ondi, abagaaka baria 24, baria batasoeti ogotacheneka, nabwo baboretigwe, bagatera ogotera kwa Musa na eng'ondi. Haleluya! Na tobekerwe chiguto ekero toraike igoro. Tiga ebitina, kwania omoamate, mambia nabo oranyore toiyo. Tagokuna ebitina ekiagera nabio ogocha koboka nabio. Aye, gongokora, nakorire. Kanya ko. Abateri baria banyambunwa, nchungo iga, beka egento kiaino nabatebie ng'a mokebeke bwango mono. Kanya kondobereria ebinto aa, omagu beka ekema aa, Aye ninche nkomanya bono buna nkorusia engori. Bang'ina baria mobegete gotera mokomachi gochia aa gose kwababora. Morochie chinsa chiabere tight mono sana. Aye beka ebinto mbuya mwareta mocha huko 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 niwekee hiyo. Mbekere eplastiki eyemo aria, ngine hapa na ingine hapa. Plastiki tatu. Tokore ebinto ebi faster faster tokore. Otare okobagotera chisansa ibere amo ne chikorosi isato mbari gochio. Igo mobeke ogotera koria gokobaira esiorori naintwe twake mbuya mono. Mobase gotera ogotera totari koigwa. Ng'a ekero geke natorore Yudasi. Mono abaiseni bono ase eng'encho toganetie ng'a tonyore erongori ah, egesangi kiago naye nigo kere ang'e mono aa igo togotonda igo koranche please okware kobeka nabekeirwe ebinto ebi iga iga bionsi erinde korwa togokora gosangereria tokorasangereria ebagi yane njarenge abu ng'andi nsingi ikomi na nchera bono na abande ngosaba nche ntarabeka ntangoga bia mono bono ntagete tokore iga ah, ntagete tokore iga ntagete tokore iga Tango. Ekero twakorire, nontomanye korwa oo tosabe. Bono nyagwanga muna mogocha, ngocha natene no kwamaya gokora. Ta. Abageni besiko barenga, ninchuga ntebe mbuya mono, ninche nteneina, nasema asante. Ekero ndatebi ng'atora chima inchu mobeka ntebe mbuya mono, gose niga, iga. Gaki abang'ina bari ng'aki mwandigire riga. Gaki ninte chibesa gote baminto moroche chitenti, moroche ebirogo moroche, motagwancha iga morete chibesa tata bono gaki nkieke. Bono na amatanga ane nabo morache mocha tingotaka pi. Inchu gocha pi iga amaene, aa tiga bachana aba naraga. Korwa egesieri keri yainki gwasarerie naoni iga gaki. Gaki nabe egetenga giatochiere inchu baba gose ntopime mono yoka mbuya mono Nyasaye abaseseni sana magubera tebe mbuya mono sana mbuya mono sana eche nchinkor bare chwangoga inchuga Nembesa nabogo abwo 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 aye omogaka teba mbuya mono rikondo nobwate mbuya mono inchwango mwesi pi abantu bomogaka obi nabwo boka bakoterari mbuya mono bairi mwesi bari moraria mbuya mono muna mokanyegete ocha murangwa nera tokomenyete nere bwone mahati mbuya mono imoka nimo natebi oyo gaki mbuya mono tata Nyasaye abase none oro chine chibesa leta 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 hapa uchi family trare naona tunakusanya uchi hapa leta ngo imoka abo kabo mugaka na buntagete nebaisa moke nebaisa moke okoreta ga obeke koirani komirie abang'ina abare matana ki bano bakora iganya ano omonto omuya bang'ina bari babere barari bago bakogamba aje ori nyakerebi community tagotusaririe tini echensi nkorutore tigaye tigaye Te sana enamba nera togosoma mokobeka lakini karabeka tunasoma mbia mono mau nayo begete ebirorega beka bwa eh ah, mbia mono ng'ai bakogenda bari bagotenene chimioro gochari amukara arusu inkorandi nkororanda abanto mbia mono mbia mono sana Agosoma is the Eh, right mbia number. mono abo Number mono gosoma 0768 biyore gaki amuhabo minto mbia mono 341 mbia mono inchugocha ka beka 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 inchugocha inchugocha Ine ya mpesa inchugocha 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 ga esani eye abang'ina bande babigete Three, ebirore four, batagete koimoka amang'ana kiaye 16 mokango gocha 63 moka iga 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 moracha Ine na namba gaki ya mpesa aminto eka nagesema iga gaki nkimogonchande motagocha mbuya mono mbuya mono mogendete gocha buya inchwangoga inchumwesiga inchwo mware esani eja family gose natebete ntie eye nkare mwachete ntaroche angebese tarima mbuya mono bikone kibi mware koikia okoboko kiwe sana mbuya mono tigabone kobeka abu Eh, mbuya gandete mono mbuya mono bang'ina bari bari baikaranse tari ng'ai ba chwa To togechigwe na inche igo nakweba. Mbuya mono. Eh obaise kondagereria. Penta. Pastor Nkwani. Mong'ina nchwangu. Pastor Nkwani. Mbuya mono kama natangulia wewe utabarikiwa. Mbuya mono abang'ina banchu gocha beka ebesa ntebe mbuya mono. Chief tarakwana. Bono moroche ntenoke iga ebesa etaiyo nindore buya gaki. Ntorango chief onye orabwache gocha kabisa abageni bara. Mbuya mono baba. Esagu senyi. Imati chief asaingaransete na no arenga. Mbuya mono maiga mange. Mbuya Chief. mono. Nonde amwabuminto. Chief nande arenga. Biatore nohore nkoko hande. Mbuya mono tango gocha. Chief. Gaki motagocha bari mwarenga ari kimwangera gocha gaki none esiri. Irenga. Kibama okorora iga. Mbuya mono. Matanga aya gasarekera abo nokorora. Mbuya mono sana. Onde taiyo gocha. Ng'aki ng'aki ebesa ere mokobeka abang'ina bari mbekeranga iga. Igo mokogenda ne chibesa omouko amaene. Gaki torakora. Mbuya mono gaki kimotagotiga tokore gaki. Otaramorakwana bono naende mwachakire koimoka nini mokari gosaria. Aba nabwo bagosaria abo. Chief ng'ai ari? Chief natebu narenga. Tobeka abo. Chief. Kirango tosabere rongorie. Ngosaba torase ng'encho yogosabere rongorie. Omoche ntata Nyasaye mbuya mono twaikire ense eye iga yogokobakana kwere ni mbuya mono erongorie ya ruru Nyasaye abaminto banyore kende erio omane Nyasaye ogwancha kwao kobase bare banywe erongori banyore chinguru. Nabo igo ntomanyete ng'a abande mbarao batomire batarareta manene nabo barau barete buna ogwancha kwao koraseretera ase omotoria. Amen. Bono omaguti maeti ng'a abaisimigwa mba mba chibesa chiabo nchiasomirwa. Waheshimiwa nchu bana gocha karo mong'ina chief ikaranse edagika iga. Naikaransire. Eri amane gosabera efamily akaransire. Bari mwatomwa nchu ngogocha kwanza. Bari mwatomwa mwensi nchwa. Nori otararora bakorete ebesa yago. Onde otomwachiche gaki. Gakorora kichimioro gaki. Ndetere ndetere rikondo riri choice ndetere. Ndetere rikondo riri. Mbuya mono ase bari mogendete gocha. Mbuya mono sana. Bari batomwa moranche ase amasikani amanene. Mbuya mono kiri bono egento ekio. Chaka gokwana. Totegerere engo. Bari bakogenda karatiga mokutano toraera. Tiga ribaga eri iga kobakwani mwensi ase obwamu bwairire iga. Mbuya mono ase eng'encho ya ribaga eri iga. Inche oyo ngokwana, nyambuche nkorokwa. Mogaka nomare, nkainsa iga. Oyo ntoma iga igakorokwa ng'a Professor Sadok Aperi Ogutu. Nara afadhali, omogaka oyio nabarera na omogaka Nyachuba, oteba ng'a nabare goika lakini rende ase eng'encho ya afya yaye ya kemobere, taigetie aiga. Nantebi ng'a nkwani abanto bonsi pi, barwa chingongo chiabo machoge chionsi, korwa rogoro mpaka maate. Ontebia iga, nachache engaki gete iga, ache korora omogaka Nyachuba. Igo ng'a omogaka Nyachuba, omogambi orenge okorokwa Professor Ogutu, natoma eripoti yaye yechibesa chire chisiringi chiribu isato, abamura nakwana nabarabwo aria nakora, naende ontebi ng'a chisiringi chiribu ibere, inyereri omogaka Nyachuba aria ase aikaransete. Mbuya mono ase emirimo. Mbuya mono ase aywo. Mbuya mono. Na onde naende otomwa onde otigarete? Hello, abantu baminto ba mariba bwaire buya nonya torase amabe. Inche nkorokwa Isinta Joseph, oyobwati kande nigo netoma gocha buna omosani, naende omosani bwa abamagenche abamariba. Nigo nachire iga iga ko abasani bane buna bono Mwalimu Shem, pole, asa ogosiri mama omwabo. Bono ase eng'encho Nyasaye atwanchera ototenerire, nigo ndoche ng'a omoyega oyo nigo ogweneire, ogwenere ekerage, mpaka abanto baria twanyora ribaga, aye abaise twarengere ng'a twanyora ribaga. Nimbwate egetoro kiane iga erongori ya shilingi elfu moja, nkobeka ase esani aa, korende naende nintaete kobatebia abanto bamagenche ng'a Nyasaye ogotoa omoyo 2027, nintaete kona koebereria abamagenche bang'e egasi ya obojumbe bwa amagenche bokorokwa ng'a bwa MCA, erinde nyare kobakorera emeremo, eri abagambi baito bakoruma iga batotang'anire bataratokorera. Mbuya mono ekero mokoenda chinka mokwanie abanto baminto. Mbuya mono sana, Madam Gladys Principal, kwa Oyo nere ogochakera mambia ekanisa ya Sengera atoretere omochango. Omorisia o Sengera, enamba yaye mambia ntobwate omochango atokonye. Mbuya mono ase ribaga omwalimu one omagwa, eh, oyo ogokwana ase amarieta nkorokwa Anthony, oyo Machoka, erinde bakondangeria esimba ya Bokione, na inche naretire eng'ora yane ase omogaka Nyachuba. Twachire iga iga abanto ba Bokimonge korera ne efamiri, mbuya mono. Abanto nonye bakorora ng'a esagasaga yarigiri koba abanto baimokire, lakini nabo togokwana. Inche nde aspiring MCA, aria ase eward ya Bokimonge, naboka iga nakoba abanto bane ba Bokimonge gocha, naboka nagenda Buyonge, nagenda Nyangoso, buna naikire iga iga. Tinteti gokwana amang'ana amange, erongori yane ya 500 natomeire omogaka gochia agwo ase esimi yane, esimi yago nabo okorora siringi mia tano nchire agwo korwa ase Anthony Machoka nere oyo. Egia kabere ntaete koboria abagambi baria twaakerete chikura 2022 korera abamachoge egasi. Egento nkere eserekari yaretire ng'a SHA goikwa akana omwaka omogima omana korwariwu. Ototaete koboria eserekari y'omosike William Ruto onye mbari korusia econdition eye ase SHA ngochaka tore amaandamano yokobetereria eserekari barusie egento ekio. Abanto ne chibesa bakorigi bagore omotoriro gose ne chibesa bakorigi baakane SHA omwaka omogima. Mwanche ebinto ekabira ebio? Egia kabere, narachire amatanga magencho eye, nana konyora omosike barongo ore amatanga, na baria mogoikera barongo, motebi nere akorere abamachoge egasi, iga achorete emechie akogenda amatanga, naende iga achorete ebinyoro ase agokora amagenderero. Magencho ng'umbu iga iga, chisukuru Professor Ogutu achagete, mpaka rero nchiana koera, esababu mbarongo omanyete. Ekero Ogutu arusetie onyancha, chiprojekti anyorete chiagendererete, iga achikorete, akamana gochaka chinyi. Tebia omosike barongo akore chiprojekti chire magenche iga iga, konya obwate ebitina na abamagenche, aganye Professor Ogutu 2027 baminyokani komo, atige gopanish abanto ba magenche kwa sababu bakorwana na Ogutu. Ekiomoerio, Abagusii, toche amo, tosoe ase enyomba eria ya Doctor Fred Okengo Matiang'i, toe Matiang'i obogambi bwa Kenya eye, nere orarosie ebinto biria Ruto asariri. Ekero mokogenda, mogende nomorembe o Yeso. Joash, Joash na Lois, ndetere, ndetere efamily, leta omogaka tata, antagete abachokoro bonsi pi igaa, efamily abanto bonsi bono inche tokore ogosaba, egento nere ekemo, abanto bakorokwa retirees, omogaka Nyachiba na omwalimu orenge, retirees inchuo mobeke elaini igaa mwakwe ebicha. Retirees inchuo ekero efamily ekona gocha, retirees kanga mwaterera efamily, wasichana ni, I'm calling the grandchildren here, please we want to finish up. I'm requesting the whole family, familia yote, Jane, Sarah, Perus, Lois, sijui kwa nini hawakuji. Tafadhali mkuje. Litayarisha abalimu timbanda abaroraga onye muro ninu twe batu mweka tutaite kwa kwebicha no mugaka kiara mwarenga aba mwalimu nere retirees ni mugaka aga mugaka ati na leta mzee hapa ako wapi nataka akaa hapa na hawa retirees nataka kuna picha napigwa hapa mugaka nchuko cha tata scope mleta kucha cameraman video man kuna picha unapiga hapa ya retirees retirees peke yao. Hii kundi hapa kina Samson wako hapo, hii kundi iko upande huu. Familia nataka msimame hapo. Yes, retirees ndio hao ambao walifanya kazi na mzee tindaro mwago mwabo osokire gwatemire gwachire utaratoche tio saba wangojiri sana aba retirees bono efamily yachiraria ntotagete kore introduction naende esaberu ekere tarasaberwa sabera retirees tori gokwana nonye statement yayamo tiga tusabe masabo tabwati retirees mosi amasabo na amasabo tiga tusabe Nyasaye oito omuya aramburire kera oyomo okoboko tusabe mochenu mochenu Nyasaye tata omuya bwa chinguru igere ria omoyega bwa omong'ina babo oerire enchera ere engiya Raba abana bao bachire igo omogaka tata, oyio ore ritaya busa, moramborere okoboko, ramborera abana baye okoboko Nyasae. Bainyore bono iga chingaki echi, obaremie, kere bakogenda ase emechie yabo, namanyire ngochia gotwara bare ebirengererio ebinge. Bae omoyo ore omuya, erinde ekero bagochia koba nomogaka tata, Omonene one obwanchani bwao na okoboko kwao kororekane. Rigereria omoyega oteneneirwe noyominto omagwe ore omoyega omuya, rambora okoboko kwao ekero abana bao bagosoka. Kora amanene ase chingaki echi, goetera ase amabera a Yeso Kristo Omotoori. Amen. Kare efamiri ekona gokora vote of thanks. Thank you. Thanks kanga gwakore Johnson naye kware gokwana kanga gwakore vote of thanks aye kwana igo kobwate ebinto ebi koboko ekero nkoa yaya morasaberwa wachukua hamjaombewa nataka kupeana Joash amalize alafu muombewe. Mbuya mono ase ribaga, abanto baminto abairi na abasani, nabakeire mbuya mono ase ogocha ase omoyega o mama. Na kobua mono buna baria banyarete koba bagotoa etenti emenyete kari na ebirogo, nabakeire mbuya mono na mogenderere koba nomoyo buna oyio, na Nyasae abaike buya, togenderere kororana kera chingaki. Mbuya mono ase ogocha. Tiga toiranerie ng'a mbuya mono ase baria bonsi mwache omoyega o mama Eunice Basweti ase engencho y'ogocha komoa okwaheri. Tiga tobairanerie ng'a mbuya mono, mogende buya, Nyasae abasesenie, aya mwakorire ancheranirie korwa inse aa mpaka igoro. Mbuya mono, mogende esabari engiya. Kende mwatigaire buna efamily, mwa mwaisanekire is okay? Mbuya mono Joyce inchuo osabe. Joyce ng'ai Joyce agenda? Inchuo abarisia inchuo gocha. Introduction intwakora riria, ah, tiga tosabere efamily eye abarisia inchuo gocha na abarandi bande bara inchuo gocha tosabere efamily eye. Inchuo gocha tosabere efamily na abarai bande be ekanisa bara chikanisa chionsi. Joyce Karungo ogosaba. Aa baria mokogamba rende koratiga igoro ekore amang'ana ase abaiga batigaire, inde tobasabere totibatigere omorembe. Tata oito ore igoro, twaribakire erieta riao Omonene, twakoiraneirie mbuya mono. Mong'ina Yunuka oretete abanto ase ense eye iga amo nomogaka, bono omogaka otigaire ase oboiko bw'ense Nyasae, twamobekire ase amaboko ao omorende omoabie engiya, abana aba baye bamorende, Omogaka nere ase amatuko akomenya Nyasae ore igoro, atige ebisi na omorembe ase abana baye chingaki chiaye ekero chiraike, abe omogaka omoremereria ase kera ring'ana, asesenie abana baye ekero are moyo. Tata bw'emeganda na abachokoro boigo na abachokorori. Bono ekero tokorua ase omosangererekano oyo tokogenda, otoe amabera anchera Nyasae toike buya kera oyomo. Gatokobatiga Omonene, Twabatigire ase amaboko ao Nyasae, obasesenie ekero bagosoka na ekero bagosoa. Tata bw'emeganda, abaminto barenge ase omoyega oyo, abakorire emeremo emenene ase engencho y'ogotoa amabaga, na korora buya naki emeremo y'enka eye yare gokoreka, Monene obasesenie kera oyomo ne chinka chiabo boigo. Abana baria baito, Nyasae oito, bakogera twabekwa ase embeera ime twakire ogoika tokoganye Yeso. Na barobwo obasesenie obairanerie chinguru chiabo Omonene. Egetware gosaba gioka enka eye ekomanye ase egesieri baba are gosoa, na barobwo basoe aroro, bakoganye Yeso kogocha eria kabere ekero orache totere Aleluya togende ka. Buya bwago tiga botoisane, na ogwancha kwao gokoreke ase erieta ria Yeso Omotoria. Amen. Mosesenigwe mwensi pi. Nyasae abasesenie. Nyasae abasesenie sana. Mbuya mono sana. Amakweria yana maganga, amakweria yana maro, aira bancho baito chinjera ao ao, nanyapara basiria manma, abande basira barase chinyumba chabo, abande bakwera samaboko y'abanyatari, titochanigwa n'amakweria ya kero yasarache, nasiriwe titochanigwa. Amakweri aya kero Yesu arache nasirigwe. Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboke bwango chere bwango iga baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe. Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboke bwango chere bwango iga baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe. Gake abaminto abatwatigaire tore moyo tiga torosie chinchera chiaito na torare torare torasomonene ritukoryokobokiwa toboke Oh, gake abaminto abatwatigaire tore moyo tiga torosie chinchera chiaito na torara torare ritukoryokobokiwa toboke n'abacheru. Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboke bwango chere bwango iga baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire. yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remereria abamito kitachaniwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe. Kakiabaminto abatwatigaire tore moyo tigatorosie chinchera chiaito na torare torare torasomonene ritukorokobokigwa toboke Oh, gakiabaminto abatwatigaire tore moyo tigatorosie chinchera chiaito na torara torare torasomonene ritukorokobokigwa toboke nabacheru. Remereria abamito titachaniwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe. Remereria abamito titachaniwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe. Remereria abamito titachaniwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe. Abaminto remereria remereria abamito titachaniwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe. Remereria abamito titachaniwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe. Remereria abamito titachaniwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe. Amakwere yanamaganga amakwere yanamaro airabancho baito chinjera ao ao nanyapara basira matma abande basira barase chinyumba chabo abande bakwerasa maboko y'abanyagitari titochanigwa n'amakwere ya keresarache nasiwe titochanigwa n'amakwere ya keresarache nasiriwe. Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe. Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe. Gakiabamito abatwatigaire tore moyo tiga torosie chinchera chiaitu na torara torare toraso monene rituko riokobokiwa toboke n'abacheru Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwera yatuchanire abuwe Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwera yatuchanire abuwe Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwera yatuchanire abuwe Abamito remereria Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwera yatuchanire abuwe Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwera yatuchanire abuwe Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwera yatuchanire abuwe Amakwerya yanamaganga amakwerya yanamaro airabancho baito chinjera ao ao nanyapara basira matma abande basira barase chinyumba chabo abande bakwerasa maboko y'abanyatari titochanigwa namakwerya ya keresarache nasiriwe titochanigwa namakwerya ya keresarache nasiriwe Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwera yatuchanire abuwe Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwera yatuchanire abuwe Gakiabaminto abatwatigaire tore moyo tiga torosie chinchera chiaito na torara torare toraso monene rituko riokobokiwa toboke Gakiabamito abatwatigaire tore moyo tiga torosie chinchera chiaitu na torara torare toraso monene rituko Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwera yatuchanire abuwe ase oyorarire emambe yokobokibwa ngochere bwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yagotakwa amakwera yatuchanire abuwe remerero abamito itochanirwa ase oyorarire emambe yokobokibwa ngochere bwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yagotakwa amakwera yatuchanire abuwe remerero abamito remerero abamito itochanirwa ase oyorarire emambe yokobokibwa ngochere bwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yagotakwa amakwera yatuchanire abuwe. Amakwera yanamaganga amakwera yanamaro aira bancho baito chinjera ao ao nanyapara basira matma abande basira barase chinyumba chabo abande bakwera samaboko y'abanyatari itochanirwa n'amakwera ya keresarache nasiriwe kitochanirwa n'amakwera ya keresarache nasiriwe remerera abamito itochanirwa ase oyorarire emambe yokobokibwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwera yatuchanire abuwe remerera abamito itochanirwa ase oyorarire emambe yokobokibwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwera yatuchanire abuwe. Yokobokibwa ngochere bwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yagotakwa amakwera yatuchanire abuwe remerero abamito itochanirwa ase oyorarire emambe yokobokibwa ngochere bwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yagotakwa amakwera yatuchanire abuwe. Amakwera yanamaganga amakwera yanamaro aira bancho baito chinjera ao ao nanyapara basira matma abande basira barase chinyumba chabo abande bakwera samaboko y'abanyatari itochanirwa n'amakwera ya keresarache nasiriwe kitochanirwa n'amakwera ya keresarache nasiriwe remerera abamito itochanirwa ase oyorarire emambe yokobokibwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwera yatuchanire abuwe remerera abamito itochanirwa ase oyorarire emambe yokobokibwa ngochere mwangoiga bonsi barareta se Yesu mpaboke Tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Kakiaba minto abatwa tigaire tore moyo tigatorosie chinchira cheito Naturare torare tora somonene tukoroko wakiwa toboke na Oh, gakiabaminto abatwa tigaire tore moyo tigatorosie chinchera chiaito na torara torare toraso monene rituko riokobokiwa toboke n'abacheru Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokerwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mpaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokerwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mpaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokerwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mpaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe abaminto remereria Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokiwa ngochere bwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mpaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokiwa ngochere bwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mpaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokiwa ngochere bwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mpaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Amakwere yanamaganga amakwere yanamaro ayabantu ao ao nanyapara basira manyuma abande basira barase chinyumba chabo abande bakwerasa amaboko y'abanyagitari titochanigwa n'amakwere ya keresarache nasiriwe titochanigwa n'amakwere ya keresarache nasiriwe remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokerwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu Thank you. No, no. Tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito tituchanirwa ase oyorarire emambe yokubokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Abamito remereria Remereria abamito tituchanirwa ase oyorarire emambe yokubokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito tituchanirwa ase oyorarire emambe yokubokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito tituchanirwa ase oyorarire emambe yokubokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Amakwerya yanamaganga amakwerya yanamaro airabancho baitochenjera ao ao nonyapara basira marima abande basira barase chinyumba chabo abande bakwerasa maboko y'abanyatari titochanigwa namakwerya ya keresarache nasiriwe titochanigwa namakwerya ya keresarache nasiriwe remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokubokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokubokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Kakiabaminto abatwatigaire tore moyo tigatorose chinchira cheito natorare torare torasomonene tukorokobokiwa toboke Oh, gakiabaminto abatwatigaire tore moyo tigatorosie chinchira cheito natorara torare torasomonene ritukoriokobokiwa toboke nabacheru Remereria abamito tituchanirwa ase oyorarire emambe yokubokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito tituchanirwa ase oyorarire emambe yokubokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito tituchanirwa ase oyorarire emambe yokubokirwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Abaminto remereria Remereria Emambia yokubokibwa ngochere bwangu iga Baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yagotakwa Amakwere yatuchanire abuwe Remerero abamito Titochanirwa ase oyorarire Emambia yokubokibwa ngochere bwangu iga Baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yagotakwa Amakwere yatuchanire abuwe Remerero abamito Titochanirwa ase oyorarire Emambia yokubokibwa ngochere bwangu iga Baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yagotakwa Amakwere yatuchanire abuwe Amakwerya yanamaganga Amakwerya yanamaro Aira bancho baito chenjera ao ao Nanyapara basiria madma Abande basira barase chinyumba chabo Abande bakwera samaboko ya banyakitari Titochanigwa namakwerya ya Keresarache Nasiriwe Titochanigwa namakwerya ya Keresarache Nasiriwe Remerera abamito Titochanigwa ase oyorarire Emambe yokubokibwa ngochere mwangu iga Baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa Amakwere yatuchanire abuwe Remerera abamito Titochanigwa ase oyorarire Emambe yokubokibwa ngochere mwangu iga Baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa Amakwere yatuchanire abuwe Tigaire tore moyo, tiga toro se chinchera cheito. Natorara torare tora somo tenere tu koro kobo kiwa tobo ke na Oh, gakiabamito abatwa tigaire tore moyo, tiga toro se chinchera cheito. Natorara torare tora somo neneri tu koro kobo kiwa tobo ke na bacheru. Remerera abamito Titochanigwa ase oyorarire Emambe yokubokibwa ngochere mwangu iga Baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa Amakwere yatuchanire abuwe Remerera abamito Titochanigwa ase oyorarire Emambe yokubokibwa ngochere mwangu iga Baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa Amakwere yatuchanire abuwe Remerera abamito Titochanigwa ase oyorarire Emambe yokubokibwa ngochere mwangu iga Baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa Amakwere yatuchanire abuwe Abamito remereria Remereria abamito Titochanigwa ase oyorarire Emambe yokubokibwa ngochere mwangu iga Baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa Amakwere yatuchanire abuwe Remerera abamito Titochanigwa ase oyorarire Emambe yokubokibwa ngochere mwangu iga Baria bonsi barareta se Yesu mbaboke Tawe mebere yogotakwa Amakwere yatuchanire abuwe. Onchoka rimo. Grace onchokanana. Oh, round, onchokanana. Eh. Seninwa ki. Yandoro linu gogo. Tubeta mawaito tubeta mawaito una style mara kiransa ke gona inu Basira manyuma abande basira barase chinyumba chabo abande bakwerasa maboko y'abanyatari icyo chanigwa. Namakweryaya Keresarache Nasiriwe Kitechanigwa Namakweryaya Keresarache Nasiriwe Remerera Abamito Kitechanigwa Ase oyorarire Emambe yokoboke Wango chere mwango ina Baria bosi barareta se Yesu pamoke Tawe mebere yogotakwa Amakwere yatuchanire Abuwe Remerera Abamito Kitechanigwa Ase oyorarire Emambe yokoboke Wango chere mwango ina Baria bosi barareta se Yesu pamoke Tawe mebere yogotakwa Amakwere yatuchanire Abuwe Gake abaminto abatwatigaire tore moyo tigatorosie chinchira chiaito natorare torare torasomonene ritukoryokobokiwa toboke Oh, gake abaminto abatwatigaire tore moyo tigatorosie chinchira chiaito natorara torare torasomonene ritukoryokobokiwa toboke n'abacheru Remerera abamito Titochanigwa ase oyorarire Emambe yokoboke wango chere mwango ina Baria bosi barareta se Yesu pamoke Tawe mebere yogotakwa Amakwere yatuchanire abuwe Remerera abamito Titochanigwa ase oyorarire Emambe yokoboke wango chere mwango ina Baria bosi barareta se Yesu pamoke